Den ciang sasak zaw ni in ah. Aw. Ko innkuan mang kilak phot le hong siang pen le kilawm ve. I dena i tunna a ban nih, nih khawng gen nop nei lai in tua ciang, hih lai-ah Mikang pau a posture ci-in ah thu i nget ciang khuk din ding maw, ding ding maw, thallup ding maw, bangci cih ding maw, tua a posture pen maw. Peuh hong kidong thei e. I mit bang dinga si hi a le thu i nget ciang. I Lai Siangtho sungah thu na nget uh ciangin na mit uh na si ding uh hi cih muh i simkhak man hi a le. Topa zahtak piakna. Tua hi le zankhua zong zahtakna bawl hi lo ding hi a. Hi mahmah i zahtak piakna, i ngaihsutna, Mangkam kawm leng concentration mah. A danga i naupang taitai khawng mu kawmkawm a thu limtaka ngen. Nupite khawng, mitsi labang hak labang a thu ngen a tate khawng, hih ci khawng a zui kawikawi cih zong a baih het lo ding khat hi mah. Ina, tawmkhat hi zong, en pak leng khatna tu kawma, thungetna hi, Lai Siangtho sungah, Samuel khang nihna, Samuel nihna, a lian 7 ne 18na, tutsa thu ngen ka cihnopna hi. Tua thungetna, a tutsa thu ngetna om in ah, tua pen, simdah ni in ah. Tua ciangin Marka lian 11, 25na ding kawma thu ngen. Maw. Tutsa zong thu nget theih. Thu i nget ding ciang va din tangtang lo theih cihna zong hi phial le kilawm bang ding a ding hiam cih leh a ngen pen kimut bek leh ahih kei leh tawmkhat, a aw a kizak theih nading cih ahi zongin ah, khukdin kawma thungetna pen tam mahmah in Lai Siangtho sungah, khukdin khawnga mi thungen i muh ciang, kipia mahmah bangci ding e. Thungetna, ama, ki-apzawhna khawng zong hi inteh. Kei South Africa, International Prayer Conference kici in ah tua lai-ah ka va pai leh thungen ding bek mah pai hi pai. Thungetna, leitung bup thungetna kikhopna hi in ah. A lai ka thungetpihte bang, hih carpet-te tungah, thunget hun tak cianga lum pah lele, thu a nget pen kikhuk kei uh e maw. In ah Pasian pen buan cih tak mah buan e. Pasian in ah a zat tam mahmah hi ve. Thungen taktakte na man pahpah uh e maw. Tua lai-a ka tuahkhak khat hong gen pak leng, nupi khat Malaysia te leitung bup a thungen ah zinzin khat ahi ve mah. Ama kiangah bangci ka hiam cih leh, nidangin ka omna uh Shillong kici ah om ung. Tua Shillong ka om lai un ah ka lungsimah Pasian la thu, thugen ciang bangah zong tha ngah lua e. Guwahati kong pai uh leh, Guwahati ka ten uh leh, Guwahati pen bang hiam khatin hong khak om den e. Tua spiritual operation kici in hong neng hi leh kilawm maw. Tua dan khat. Lawp lo cihna bel hi lo. A yang suakta thei lo cih khat om e. Tua nupi kiangah ka gen leh aman bang ciang ci pah hiam cih leh, tua khuapi gei-ah mualsang a om hiam ci. Om mah. Tua mualsang tungah milim biakna biakinnpi khat a om hiam? Om mah. Tua biakinnpi pen in ah, tua a khuapi kimah biakinn neuneu om ding hi ci pah e man. Tua na khuapi kim uh ah biakinn neuneu om dingin, tua dawi biakna biakinnte. Tua pen tua milim biakna a lian pen in ah tuate tawh kizom hi ci e ve, a tungah, khuapi tungah maw. khau bang hi leh kikhung in ah, tua na thunget uh ciang tuate in hong nang hi ci ve. Tua hang a bang cih ding ka hiam cih leh, aman ah, hua a nu pen, a pi pen do pah ken zo lo ding hi teh ci ve man, khalam galdona maw. Hua a gei a tua biakinn, milim biakinn omte khat khit khat thu na ngen le uh teh, tua ama zung teng khaktan phot le uh teh, tua ciang tua lai-ah thu na va nget uh leh bel, a cih dan khat om in teh. Ken tua bang a hih zel hing ci. Tua thei pah hi ve aw man. Thungen i cihte maw, thungen taktak i cihte in a vai ding tel ahi ve ua. A paizia khat thei maw. Tua ahih man, hih lai-ah khukdin a thungen, tua ahi zong. Tua ciangin ah, leilam maingat a thungetna cin, khupbawh ka cihnopna zong hi pian ei. Ei, a kammal ding khawng i zonzon ciang haksa mahmah in ah, khat veivei peuh i gen sawm gen kha lo cih bang om thei in ah, bangbang hi leh, leilam maingat suk in ah, khupbawh in ah thu ngen i cihnopna hi. Tua ciangin khat lai khut khawng lamto in thu ngen maw. Pasian in ah hih pan a i tel ding khat pen hih teng tawh kim cihna hi lo in ah, Pasian in ah i zatzia khat peuhpeuh Topa in na sang hi. Topa in i khutzak khawng na na en khol lo a, i lungtang na na en hi maw. I thungetna lungtang pen na na en in ah, mihing lam pan bel kikhuk phial leng bang ngah zaw deuh ding a ki-um cih bang. Ahih kei leh khukdin leng bang ngah zaw deuh leng kilawm e. Ahi hang Topa in lungtang en ahih mawk manin ah, i lungsim a tua i cihtakna, i kipiakna taktak pen, i ngetna taktak. Den in ah, i thungetna hong buaisak cih pen ah naupang lim gen mahmah hangin. Naupang pen in hong buaisak mah. Ahi hang nau nei lote a dingin zong ei sung nangawn ah naupang sangah a nawngkai zaw, Mikangten clutter ci maw, hong nawngkaisak a sungah tam lua hi. No guakin thu nget sawm le uh cin maw, na tampi sungah om ahi ve. A taktak ah tua silence and solitude ci, gamdai hithiat a thungetna bang neih sawm le uh cin na sungah aw tam lua hi. Tua teng a bei phot kei leh maw, Pasian aw kiza thei lo ve. Ei pen na tampi tawh kinungta e maw. Thu bang na nget sawm uh ciang na ngaihsutna uh bang vak dandan ding ahi ve. Tua na a vak dandan pen bang ei a kep kisiam lo e maw. Tua ahih man thungetna i cih pen discipline, ei le ei ki-ukna lian, khalam kalsuanna ki-ukna lianpi khat kisam. Hih pan bang hanga hih hong koih ka hiam cih leh, Topa in ah Lai Siangtho sungah a khupbawh hi ta ve, a ding hi ta ve, ahih kei leh amau nget dan bangbangin Topa na sang hi maw. Nong tuah cih kei uh leh ci-in kaltang lo hi. Amau lungtang a tel Topa in ah na na sang hi cih. Pawlpi khawngin khat veivei zatzia khawng nei thei in ah, tua pen i zatzia hi lel. Ahi hang aana a zat teitei ding cihna hi lo maw. I cihnopna hi. Ahih leh Topa in ah thunget nading hong gen, hong hilhna nam nga tawm khat gen ni in ah, kikup dingin ah ka cih hi na, ahi hang kikup dah ni in maw. Topa Jesu in thunget ding dan hong hilh nam, a lom in ah en leng, Topa thungetna i cih pen nam nga khawngin khen thei in ah, khatna, Pasian min kizahtak nading ci, Matthew a lian 6 a neu 9-na, nangma min kizahtak hen ci a zong leh thei dingin gen kha hangin, Topa na min pen pahtawi in om hen cihna hi zong, nang pen na min pen phat in om hen cihna hi zong, tua gennopna hi khatna. A nihna, Pasian gam tung ding, na gam hong piang hen i cih pen maw. Ahih leh Pasian gam tawmcik khat hih behlap ni in ah. En Pasian gam i cih pen koi ah om diam le Pasian gam? Koi ah om ta tun? I lungtang ah maw. Pasian gam pen vantungah hi loin i lungtang ah zong na na om hi. Luka lian 17na maw, a lian a neu gen leng maw. Luka lian 17na, a lian 17, a neu 21 maw. Farisee-te in ah Jesu kiangah Pasian gam tawh kisai a dong uh a, Topa in amaute kiang dawng a, Pasian gam pen hih lai-ah, hua lai-ah limtaka etna ah hong piang hi lo hi. 21na ah, mi pawlkhatte in hua lai-ah, hih lai-ah om ci kha ding uh hi. Ahi zongin Pasian gam pen note sungah om hi. Note sungah om hi, ci-in ah, khatna, Topa Jesu Honpa, Topa kumpi a ka san ciang Pasian gam pen kei ah ka kumpi hong lut hi ta cihna hi. Tua ahih man no zong tun, US citizen pawlkhat om, US citizen taktak a ngah nai lo zong om ding maw. Pawlkhat bang a zi Kawlgam citizen hi lai, a pasal US citizen cih khawng om e. A laisai, Kawlgam teng ciah ding hi leh a zi zong a ciah kul ve cih khawng ciamnuih nan gen hang e. Dual citizen a cih ciangin ah citizen gam nih a nei i cih nopna hi. Tua bangin ei Pasian tenna ah citizen hi hang a, leitungah zong citizen khat hi hang. Cih nopna, Pasian Jesu Khrist a san tak ciangin ama gamah ei hong lutsak, hong tengsak. Vantung i cih pen Pasian omna hi a, kei tawh ka kikholhna mun pen Pasian gam tun hong ciamsak. Maw? An bang hi leh hong lepsak khol in a, a taktak pen a bucing zaw a i nek ni om dingin, a yang hong ciamsak khin, a nop ding dan hong telsak khin. Tua pen Topa in ah, hih leitung pen ah ama kumpi gam, aman dawimangpa kiang hih leitung pia khia lo ei ve. A dawimangpa in hih leitung pen a claim hi gige in. A yang Pasian in ah, oh, hong zo kei ngei dawimangpa, nang hih leitung tang o, a ci hi zenzen lo. Ama bawlsa khat nangawn dawimangpa khut ah ap lo ei ve man. Tua hangin Topa in ah ama neihsate kem vinven ahih manin ah, Topa tawh i tenna mun pen Pasian gam khat hi a, na lungtang zong Pasian gam hi a. Ko nupa pen thu um mi tuak ka hih uh leh kong kikholh uh ciang mi nih kikholhna Pasian gam a khang ei ve ko zong maw. In, hih tua de i simna a neu 21na pen ah, the kingdom of God is within you, no sungah om cih bek a kilet loin, a Greek pen ah, the kingdom of God is in your midst ci e. Note laizangah om ci. Thu um mite i kikholh tak ciangin Pasian gam lim ah a om ding hi ve aw. Ma, i kiho dan khawngah Pasian gam lim a om ding hi ve. Sisan a tatte kiho dan ah i kiho ding dan hi ve aw. Ei a pen Pasian gamte lakah zong a cih hak pawl hi mai thei maw. I kiho dan zong. A yang Topa na tua ding a hong deih gige na na hi. Note nih le thum na om uh leh no laizangah no kiang om ing, en thunget ding ve bek ciang ci. A yang Pasian gam i kiangah hong om ahi ve. Innkuan nupa khawng nih i om nak leh Pasian zong ei kiangah hong om ahih leh, in our midst, no sungah, note lakah om ahih leh maw, tunin tua Pasian gam, ama gam tung ding. Hih leitung penah vantunga a deihna pai gige in, hih leitungah zong a pai dinga Topan hong ngen in. Khat hong behlap pak leng ka thugenna, YouTube khawngah ka genkhak ngei khat pen tua, N. T. Wright kici inah, amah England te hi in, New Testament, amah Thuciam Thaka amah zah a siam a tawm mahmah dinga kingaihsun in, pawlkhatte in uang gen lua in, Sawltak Paul sangin, Sawltak Paul i a theology pen N. T. Wright in thei zaw inteh ci liang e. Paul in hih a gelh laitak a ngaihsutna tua ngaihsun ding hi cih zah dong a thei ei ve mah. Tua pa in bang gelh hiam cih leh, After You Believe cih laibu pen ah, aman no thu nong gen uh ciang, mi teng vantunga khakto ding dan a gen hi uh teh ci ei ve, ei pawl i thugen dan maw. Vantungah i vek a koih, kikoihto ding, mawtaw nawn a kinawnto ding dan a kingaihsun hi. Pasian in ah vantung pen no kiangah a koih nuam hi zaw ci hi. Hua lai na paito ding uh pen Topa in a ngaklah hi lo zaw in, a ngaklah zawk pen hua vantungah nopna pen hiah zang ding a hong deih hi ci hi ve. Kilehbulh lian e maw. En bel i nutsiat gam ding, tomcik i nuntak nading, ci a pai sawm pah hi leng kilawm. Tua hanga i inn lam dana kipan, i lo vat dana kipan i vai peuhpeuh, tomcik vive ding gel hi ve ei mi pen. Sawtpi a ding gel lo. Kum 50 ding cih bang pen sausa lo pahpah. Pasian in hih gam, hih leitungah ama kumpi gam. Tua hangah Jesu in hua deihna a kisep bangin hih lai zong tua pen hong om ta hen ci un, ci e maw. Tua pen, tuni a Topa gam ei laka kimuh ding hi ve aw. Bangci kimu thei ding hiam? Tawmcik hong behlap lai ning ei. Maisak huai het lo khawng i kimaisak ciang Pasian gam kimu ei ve. A it huai het lo khawng i it teitei ciang Pasian gam kimu. Leitung gam hi lo ei ve tuate. Tua i gamtat dan pen. Leitung gam hi leh kithuk ngekngek ding ei ve. A hiang i maisak mawk ciang maw, Pasian gam kimu ei ve. Tua pen kingdom ethics. Pasian gam a tengte gamtat luhek zia na hi gige. Tuni in ah tua ei sungah a khan ding Topa na deih mahmah hi. Tua hileh i pawlpi khawng a nop ding dan maw, na pau thei kei ve ung in, a hiang na kha khat uh, na kikhopna uh, tua pen in ko hong dangtaksak hi mi in hong ci leh maw, ko hong dangtak hi ve ung aw. Na gen uh bel thei kei ung a, a hiang na nei uh khat bel ka lunggulh uh om hong ci leh bel, Pasian gam a kimu hi ding ei ve. Tua pen tuni in ah, i behlapna hi. In ah Pasian hong vaihawmsak ding, Topa in ah, i nek i tak ding hong vaihawmsak nading ngen ding ci e maw. Tuni ko kiangah, i tangval khat in ah, en thu i nget ciang tuni ka khamkhop ding uh a nong pia in ci kiaukiau mawk. Ka late khawng in ah kum khat a khat vei bek thu ngen in, a nget uh ciang lawlipi khat hong pia in ci-in tua kipia pah liuleu hi leh kilawm. Maw, mawtawpi khat hong pia in ci-in ah kipia pah hi leh kilawm. En tuni khamkhop ding ci a ngenngen ci e. Pasian in a lomlom a hong pia lo ding cihna hi lo. A hiang nisima ama tung kinga hi hang cih i theih nading deih hi ve aw Pasian in. Bang dinga mana pen nisima khiat sese a le. Hua tunglam pana mana a khiatsuk pen ni khat a ding bek Pasian in bawl kiaukiau hi lo ahi ve. Sabbath ni a ding cih loh, ni nih khiat khawm loh, nisima khiat ahi ve. Bang hanga cih leh nisim mah tunglam a et ding uh deih ahi ve man. Kal khat bang khiat leh kal khat ento lo ding uh ahi ciang maw. Mihing Pasian in thei mahmah hi ve aw. Hong bawlpan thei mahmah hi. Tua hanga tawmcik khat i cih theih ciang tunglam ento lo pahpah i hih cianga i ci khawng na sak zel e maw. A senpi lo khat mah hong phusak zel e. Tua ciang Topa nangmah nong pan kei leh mah i cih kik zel kul e. Tua, ama hong sik, aman hong gelsak ahih gigena tua hong phawksak e. A lina, hong maisak nading. Hih lai-a khat behlap ni in ah, Philip Yancey laibu, aman hih lai a gelh hoih mahmahna khat, a uang gen mahmahna mun khat om in ah. Aman ah Topa Jesu in hih lai-a, ka tunga Hong khialte bang hi ta ban pen? Ka maisak mah bangin, mah bangun zong cih thei maw? Kote mawh zong, na zong maisak in, a Mikang pau a tang leh ding hi leng, kote mawhna hong maisak in, mite mawhna ka maisak bangun, ci ve maw? Tua a bangun lian pen, ahih kei leh ka maisak bangin, tua a bangin pen ah kikhai lingleng hi ci ve, i mawh mai nading. Mi maisak lopi in ah, tua i gen ciang, ei zuau gengen hi ve ang aw. Tunglam a pan hua zong na maisak lo, hua zong na maisak lo, hong ci ding na hi gige in, en, ka maisak bangun. Tua ka maisak a ka thuk lo a, ka lungsim ah hong khial napi ciamteh nawn lo a ka om bangin kei zong ciamteh ken a kici ei ve. A laisai. I ummawh sang hi thunget zong baih lo ei ve. Tua hanga tua Philip Yancey in ah galpi nihna zawh cianga German-te Poland ah va pai in, Polish, Poland gam mite kiangah maisakna va ngen ei ve ua. A tangthu bangah mulkimhuai mahmah ei ve. Poland ten do sawm lo ei ve German-te. A hiangah Hitler in ah kap teitei ding. Poland-te do teitei ding. Europe buppi a man tang nuam ahih cianga a kap theih nadinga a phinphin uh hanga Poland ten kap vet lo. A hiang zan khata duty a, maw, a duty post ci ni in ah, Poland galkapte dinna mi thum a va kap lup uh leh, tua cianga Poland ten zong thautang khat le nih a na thuk uh leh, tua ciang a lom a tanga lut vet in ah that. Tua pen amau German ten thei gige ahih cianga galpi nihna hong bei tak cianga Poland te kiang a maisak ngen dinga va pai ei ve ua. Ahih leh German tapidawte tanga ding pa in ah, ko khial ung. Hong thuk nuam lopi, hong do ung, hong that ung, hong maisak un. Tua maisakna ngen a hong pai hi ung ci. Poland lamte ding to in ah, hiah ka inn mai ua suanghumte en leuteh, tangval na tal kai ua, a gil nangawn maw, a khe nangawn, a vun kihawk a, suangtumten a kaihkhiat, a si bang lai hi ci ve ua. A si bang lai hi. Ka khangno teng un hong thahsakna uh kaplum ziau hi lo. Tua cia sakol khawng tawh kai uh in ah, tua cia si ei ve ua. A guh bek khawng in zui lengleng a tawpna. Tuate sisan bang lai ciang bang hang hong maisak ding ka hi uh hiam ci ei ve. Tua ciang German-te pen in, aw, lawhsam hang ei. I kikhopna zawh nadingin amau Khristian kimu ahih ciang, i kikhopna zawh nadingin Topa thungetna bek genkhawm ni in ah, tua ciang kikhen ni ei cin. Vantung gam kote Pa aw bel hong gen, kote Pa aw ci khawm thei maw? A hiang ko tungah hong mawhte ka maisak bang un a cih ding ciang, Poland ten maisak lo ahih ciangah amau gen nawn lo. Gen nawn lo, a German teng bekin gen, maisakna ngen uh ahih ciang amau suakta tak a gen thei e maw? Amau tua teng zom thei. Ukzawhna, minthanna, tua kizom kik ta. Amen ci. Tua ciangah Poland makaipa in bang ci hiam cih leh, ei, na khawl phot dih vo, na khawl phot dih vo. Tuni in hong maisak kei le ung, Topa thungetna zong na zang thei nawn lo ding hi leng kilawm ci ei ve man. Ka biakinn teng uah maisak lopi in na gengen le ung phatuam lo ding hi. Singlamteh tungah ama mawhna khat zong pha lo a, a sisan hong piapa Jesu Khrist hangin suanghum laka na tal kai uh sisan khempeuh zong tua in khuh hi ci ve man. Tua hang bekin hong maisak hi ung ci ve. Tua ciang Poland-te zong suakta e, lungtang sung uh maw. Maisak, German-te maisak ta. Ute naute, gambup khawngah zong kimaisak ei ve. Japan ten ngen lo ahih man, tutan a galpi nihna Japan ten suakta taka gen nuam lo ei ve tutan. German te va pai ve ua, galpi nihna gen le uh cin amau a textbook khawng ah zong sim ziahziah lele amau. Bang hang hiam cih leh amau tua lai-a na siangsak pai ve gambup a. Galpi nihna pen Japan te khawngin Kawlgam khawng ah zong maisakna hong nget ding dan uh hi. Hong ngen se lo ahih ciangah amau tua pen a om lo bang pian a koi ei ve ua. Tua pen a gambup zan a pai ei ve. Tunin maisakna ngente pen suakta ei ve maw. In zong a ci uh dam pah lele, zong thupha sang pah uh e. Tua hong maisakin, tua ciangin Pasian in hong suahtaksak nadingin ze-etna hong thuaksak in. Ahih kei leh ze-et theipa, a gilopa panin hong suaktasak in. Tuate ngen un ci maw. Tua i thunget nang Topa in ah, Pasian in ah hong khem thei, hong suaktasak lo, tuate pan suahtak nadingin ah. A ban i pai nadingah, thungetna lawhcing cih khat Dimnu na teci panna hong gen lecin tua ciang, thungetna tawh kisai tam lo gen lai nin, tua tawh zo ni na hi pen. Hun om hileh no zong na gen nop uh, na gen theih ding uh, na teci pan nading om tak, om mahmah ding hi na. Ahi zong hun tam lo ahih man tampi lakah khat ka gen nop. US ka om lai uh kum 2, 2009 pan 11 dong. Tua Thanglian Mang tawh si in ko hong zui thei, a u pen kum 18 tung ahih ciah hong zui thei lo in. Amah hiah sangkah high school kah in, high school a man ciah Mikang gam pen lot ngah cih om lo ahih cianga sangkah pen nuamsa lua. India pen lot ngah vive maw. Ahih ciah aman sangin nuamsa lo e, Mang in India sangin pen leitungah sangin om kei le hoih ding ci a neu lai-ah a gen hin. Ahi zong America ah sang hong kah ciang 11 le 12 hong kah in ah nuamsa lua. 12 hong hih cianga ko lah 2011 ah India ciah kik dih hin. Amah college kah nuam ei ve hiah. Tua ahih cianga bang e, college kah nuam in university kah nuam ci ni maw. Ko India in college kici ciah university kah nuam in bang gen hiam cih leh, nu pa aw, hiah university kah nuam ing, kei America na kah nuam ing ci e. Ka lungsim ah hong lut pah bel hi thei lo ding ci nuam e. Bang hang hiam cih university na theihsa uh hi, international student dinga kum khat pen dollar 34,000 bang hin maw. Tua ahih ciah ei neih nang, ei a kah theih nang lampi om vet lo e. Ahi zong Pasian in ka lung tua bangah hi thei vet lo ding cih pen hong gensak lo e maw, ka lungdam. Mang kia bang gen ka hi uh hiam cih leh thu ngen ni. Pasian in America kah dingah hong deih ahih leh a lampi hong honsak ding. Tua thu i nget khit ciangah a lampi hong honsak kei leh lungdam takah India ciah kik ding ci e. Aman zong aw ci, thu ngen ngakngak kei ve aw kum khat sung. Pasian nang deihna ahih leh a hi thei lo, a hisak thei Pasian ahi cia ci. Tua thu ngenin tua kawma university en kawm kei ve aw. Aman lah sound engineering uh ka hih cianga college ka theih deuh uh ci ni, scholarship Christian missionary te a dinga, American Baptist i kizopihte khawng bang, in sangin a neihte bang, tua khawng bang kizong thei lo, sound engineering a nei lo tamzaw. Tua kong zon uh ciah Colorado Christian University in nei. Tua ka dot uh ciah 34,000 dollar kum khat ah, kum 4, kum khat hin kum 4 a kah kul. Ahih leh thu ngen ngen in ah, a college ah ka va pai uh ciah, ka va lut limlim uh a pan Pasian thu tawh kimakaih ahih cianga ka lungsim uh ka khau muang e, Pasian in hih a lampi hong honsak nang thu ngen in. Ahih leh scholarship ko international student, tua khit ciah missionary ta a din scholarship om thei diam cih cianga 8,000 le pawlpi tuamtuam kigawm khawm 22,000 mu ei ve scholarship. Amah GPS tawh, a tua teng tawh maw, scholarship pen 22,000 mu in. 22,000 om lai ve. A tamzaw om lai. Tua pana thu ngen toto in, siapa khasum pana 80% veka 10,000 kum khat a pia ci ni maw. Amah hiah DI tawh sem ahih cianga. Tua hi in ahih leh 10000 ci leh 22000 om khin, 12000 kisam. Ahih leh 12000 kisam, 12000 hi maw, 10000 kisam hi zaw. 10000 kisam pen Topa bat a ko India ka ciah kik ding pen deih lo. Nang na kah dia na deih leh bat nei lo a nong kahsak ding ci e, thu ngen lai. Tua ka nau hiah professor sem thum om ei ve, tua lai khat om in ah. Aman kei 5000 in hong pang ning kum 4 sung ci e. Kum khat ah maw ka nau Doctor Martha Vung Khan Cing hi in Fresno State University a professor sem ei ve. University a maw amah head of the department, social work department head hi in, nungak lai hi in uh. Tua hi in numei thum professor sem om ei, khat Michigan ah, khat pen North Carolina ah. Hi in tua pen aman kei 5000 in kum 4 sung, kum khat ah 5000 in hong pang ning ci. 5000 bek sam ta. Ka pai ding uh India ka ciah kik ding uh la nai ta. Topa bat bel deih lo hi ve. Bat tawh a lo thei lo ding hong deih na hi uh hia ci thu ngen lai. Tua ciang a kal nih hiam om a India pan a, ka naute uh ci ni, Mikang tawh kiteng hiah RZI maw, Ravi Zacharias Ministry a sem Jacksonville ah. Tua nun hong Atlanta ah om. Tua pen in hong phone, email hong khak in, U Dim, kum 2 na om sung uh khatvei zong hong kihuh kha lo. Tua no la na ciah kik hun ta. Sum tam lo hong khak nuam ing, bang ci khak leh hoih ding ci. Ken aw nong khak leh lungdam lo ding. Mang pen hiah university kah nuam ahih ciah amah college fee a nong khak zahzah uh a college fee a zang ka hi ci. Tua pen bangzah a na kisam ci a man. Tua ken zong gen maw, 34000 hi, tua lakah 29000, tua 5000 kisam ci. Tua hi leh kum 4 sung 5000 ken hong sik ci. Ravi Zacharias Ministry tungtawn pan a maw, hong sik in bat khat zong nei lo a. University banga, college sound engineering pen hong man hi ve. I Pasian pen beh tak ahi dan, muan tak ahi dan maw. Tun zong hiah, high school dong bel free hi maw, sum kipia lo. College pen i sang naupang i tate zong, banga, fee kipia vek hi maw, man tam hi lo, a gam mite zong. Ahi zong i tate ukna khat peuhpeuh zong, gentehna engineer maw, siavuan maw, ahih kei leh sound engineering maw, khat peuhpeuh hi leh zong, i tate in hih bang uk ing a cih leh sum om kei na ci lo. I Pasian hausa hi ci maw. Thu ngen ni, Pasian in tua bang sin ding a hong deih leh Topa in hong sik ding hi. Loan tungtawn pan zong hi mai thei, scholarship tungtawn pan zong hi thei. Pasian in tua bang hong sik ding hi. Sum nei lo, ei a dingin sang lua cih khawng maw. Tua ciah pi ka gen thei zel uh pen, ei khang masate pen hih tan i tun, hih kan a i khantoh nading om nawn lo. Ahi zong i tate pen, i tanote a diak a Kawlgam piang hih a i sangkahte pen laisim siamna pilna dektak tak hi. Sum muh, sum pen i zawn manin ah sum kilunggulh hi maw, kisem uh pai. No khang pen kum 50, kum 60 Pasian hong damsak leh hiah na ten nading gam uh hi ahih ciah, ei khang masate pen ei bek hi lo. Europe te zong, German te zong, Japan te zong, Sen te zong, hong pai masate pen sasem tawh tua banga nasep niam pen tawh kipan ding, maizum nading zong om kei maw, amau pau na thei lo hi German te zong. Ahi zong khang nihnate pen tua bek a i kik lo. Siamna pilna tawh maw, nek zong ding. Tua hanga siamna pilna pen sawt cih taka zong ding. Tua pen, zum a i sep theihna maw, i siamna pilna tawh i maban pen saupi om lai ahih man, khangnote, nu le paten zong hanciam ding, i tate pen laisim ding, hanciam ding maw, hanciamsak dingin sum om lo cih lo, i Pasian hausa hi, Pasian hong sik ding maw, thungetna tawh tua kong hansuah nuam mana, tua Topa in hong siksak in, tun zong Lai Siangtho hong zo ta in, bat khat zong nei lo a Topa in hong sik ahih man, Jehovah Jireh Pasian pen piantak muantak hi ci. Amen. Topa muantak hi. Lai Siangtho ah thunget zia nam giat a tomtom in a phot ning, upna tawh ngen ung ci. A hang bel Elijah zong a banah nomau mah bangin mihing hi ci hi. Elijah pen en, sisan khawng nei lo ding i sak leh nomau bangin mihing hi. Thu a nget ciangin guah zu lo a, a nget kik ciangin guah zu hi ci hi. A lai upna tawh ngen man hi hi maw. Khatna, thu i nget ciang upna tawh ngen ding. Upna tawh ngen i cih ciang a gentehna dam lo bang thu i ngetsak ciang, siate, pastorte zong, upate khawng zong kihi mahmah khat bel, dam lo mai-ah te khawpa thu ngetsak in, i nget zawh ciang, i pusuak ciang a, i dam lo bel tuzan zong a na nungta lai tam maw khawng mah kici, kici pah mah lam e. Ei a ngente nangawn in a ki-um zo lo e maw. A hiang na na theih ding uh, na ngetsakna pen Topa nang up mana a dam hi khol lo in a, i nget mana dam hi. Topa pen lamdang mahmah hi ve, na sem. Tua hanga upna tawh Topa hong um zo kei. Marka sung bangah tua, a tapa dawi mat pen in a, ka up zawh, ka up lohna, upna hong pia in ci-in a, thungetna nei bangin a, thungetna tawh nei ding. Kithutuak a ngen ding ci hi ve. Lung kikhat, ngaihsutna khat. Hia Sawltakte a lian 2 a neu 2na, 42na maw. Hih lungsim khat pu-in a cih pen, Lai Siangtho in a, a na lim gen mahmah khat hi. Nehemiah lian 8na bang sim le uh cin zong, amaute in a Pasian thu a lunggulh dan uh lungsim khat pu-in a, tua bangin a na na en uh, kithutuak taka ngen ding. Tua hi leh kingah ding hi ci. Kum khat sung khawng nitak sim a Topa Pasian ma ngi sang kah nading kici ngangngang lawmlawm pen, banga la hi leh a sak kik mah bang ta e maw. A hiang Topa tua i ngetnget mah hong pia hi maw kei maw. I nget, a nget a kisap ciang bel, a sak kik sak in kisasa hi na. Lungdam koh ciang zong kiko ko lo leuleu ahi ve. Lungdam koh zong a sak kik mah bang a i saksak ding hi ve maw. A hiang lai hong zom in bat nei lo in, lungdam tak ung e Topa i cih kan a sak kik a kisa nawn lo in a, amen tawh kizom baih mahmah in a, mihing i hih lam a man thei ve Pasian. Tua hanga Lai Siangtho bangin a, ka guh ka tan, ka pianzia uh a tel hi ci ve Pasian. I koh zawh loh dan khawng a thei Pasian ahih man, thungen kithutuak a ngen ding. Tua ciangin kisapnate ngetna maw. Philippi a lian 4, na khempeuh ah lunghimawh loin Topa Jesu Khrist ah Pasian kiangah na deih teng uh, na kisapnate uh ngen. Tua kisapnate ngetna maw. Tua ciang lungdam kohna tawh ngetna. Denin gen khin hangin a, na Late cihna hi a, Sam pen 95, 2 pan 3 maw. Ina lungdam kohna. Lai Siangtho sungah tua bang, Late sung bang a tam mahmah. Late nambat 100 pen bangah lungdam kohna tawh ama huang sungah hong lut unla maw, phatna tawh ama biakbuk ah pai. Bang hang hiam cih leh Topa hoih a, ama hehpihna migitna kip tawntung hi ci. Lungdam kohna tawh a diakdiakin, Pasian nasepna khawngah biakna pia dinga Nipi ni kikhawm ding. Lungdam het lo khawng a i kuan ciang lungdam kohna tawh ama huang sungah hong lut un cih tawh kigamla pian ei maw. Na mawtaw hawlte zong la pau nuam lo. A nunga nau pua pawl la pau vet lo. Naupangte khawng ciakciak kei le bel, lungdam kohna tawh huang sung bel kizuan khin kei khol lo ei. Nuak kawmkawm in hong pai un ci lo photphot ahi ciang maw. Topa in a, ama biakbuk huang sungah Aung San pa in ah lungdam takin hong pai un ci maw. In ah tua ciangin ah biakpiakna tawh ngetna, biakpiakna cih ding hi, biakpiakna tawh ngetna cih, biakpiakna tawh ngetna. Sawltakte tangthu 13, 2 le 3 maw. Topa phatna, Topa tungah biakpiakna tawh ngetna, kipiakkhiatna tawh ngetna. Matthew 26:29 na, Topa, nang deih bang hi hen cihna maw. Topa Jesu in thu a nget tak ciangin kei deihna hi loin nang deihna bang hi hen. Denin zong ci hang in ah, ei deihna bek a i kikaihkaih ciang nawngkai mahmah hi. A yang a tawpna Topa nang deihna bang hi hen i cih ciangin ah lawhcinna om. Midangte a dingah zong ngetna thu sungah khut siangtho lamto in kumpi le gamte a dingin zong na ngen un ci. Ei a diakdiak i gam bangah tua zui ding a mi, Franklin Graham in ah President Trump a dingin ngetsak ni ci bang hong khai ve maw. Gam bup khawng in ah, tuni mi ve ve na maw. Tua bang gam bupte a ding khawng ngetsak luat ding ahi dang. No zong Kawlgam a ding nidang na na ngen ngen hi ding in ah, kumpi khawng Topa na hei hei mai in. A cik lai-a tua bang piang ngei ding a ki-um lo pen maw. Piang le lai pen. Ko sawm ka nupa uh a kong pai masak pen uh cinin kei bel nidang ka nak val lai. Phaidam lam pan hong pai pahpah in ah. Phaidam lam pan hong lut pahpah in ah. A yang tua 2003 kong pai masak khawng un ah, Zangkung ah AC car deih kei ve uh a. Kua hiam khat in, na deih uh le bel kumpi uliante tawh kitup kul in te AC tawh lua ci hi maw. Tua AC lo teng, AC lo teng zong om nawn lo mang. Zangkung ah mawtaw tua lai muh ding tawm mahmah pen tun traffic jam den. Airport bang i zot ding le kinawh mahmah pai kul le maw. Tua zah khang hi ve aw Kawlgam khawng zong maw. Tua pen bang Pasian khut mah ahi i cih loh theih loh om ahi ve. Kumpite khawng a man hei kawikawi hi mai. Tua pen Topa in ah thungetna neihsak ding khat om lai inteh. Kha sungah ngetna maw. Korintu hi ei hua, Korin khatna maw. 14 pan 15. Roma lian 8na zong Kha Siangtho in ah no kam a kigen thei lo, mihing kam in a gen thei lo, tua bangin ah hong ngetsak hi. Pasian in ah ei Jesu Khrist in Pa taklam ah tu-in hong ngetsak a, Kha Siangtho in ah mihing kam in a gen theih loh zah dongin hong ngetsak hi. Tuni in ah tua thungetna tawh kisai tua bangin ah hun khat a zo hi ni in ah, i innkuan thu tawm gen leng maw. In ah, hei, ding na, hih la hong sasak ning in maw. La khat hong sasak ning in ah, pawlkhatte na YouTube ah mu khin nu cin, Doctor En Za Sian le a tanu Rodi pen pawlkhatte na Jesu hi cih la hong sak a kipat, CK Khai la, tua Jesu hi cih a sa nu pen, tua pan a Rodi pen mi tengin thei in ah, a nu a pate khawng kuaman kithei khol lo ve maw. In ah, tua Doctor Sian Pu pen kei tunga te hi in, kha thu ah zong kei tunga amah piangthak baih pawl hi in ah, kei bang hong na vei mahmah, thu hong na ngetsaksakte hi in. Amah anthropology ah PhD zosa hi in ah, PhD a ngah zawh tak ciangin ah, Pasian nasem dingin hong kipia, college professor sem lai, Pasian in a sapna tawh Pasian nasem in hong kipia in, Lai Siangtho va sin kik in, Doctor of Ministry zong a zo ahi ve mah. Ina ei mi a doctorate nih a thuapa nei maw, khat pen PhD hi sawnsawn in. Amah a tanu tawh ci ni ina la sa a sakna khat, tua pen ZBC sungah maw, tua hong sasak ning ina, tua sung ina zun thanuam ten thak thei ci ni ei maw. Tua ciang nupa kal thu tawm khat gen ni ei. Leitung a sum khempeuh sangin Topa kong it zaw hi. I sia ngei lo nopsak nangin Topa in hong pia hi. Leitung ka zual khempeuh sangin Topa nai nuam zaw ing. Leitung a la ngaih khempeuh sang thungaihna pha zaw hi. Hong it hong ngaihna thupha kimphat bek gen nai kei. Hong sawp siangthona thupha kimphat bek gen nai kei. Ka lung hong damsak zo ta hi. Cikmah bei lo ding hi. Hong itna thupha hong kei leh lungsim kisia ding hi. Hong it hong ngaihna thupha kimphat bek gen nai kei. Hong sawp siangthona thupha kimphat bek gen nai kei. Khatvei ding ni in ah i khut khawng zak pian leng maw, tunglam a bang theithei ding in ah i ve, i lawmte mai khawng sawksak lo in ah i ci khawng zong i thei leng bel maw, tuam maw. Tua lo khat pen ua lam nga ding e maw? Ua lam nga ding in ah ko kimek danin na kimek dih ua le buai. Na mai ua, no mai a. Siapa zong na mek ua. Sawt pian le maw? Hih pen nai lang khawng ci pian uh ei. Tun hih lam, hih lam, hih lam, hih lam. Bel i tawp tan hi le maw? Ok, ka tu ua le. I may face the same problem. Hih lai-ah na khawng ding hi. Pen ah om zel hi ven. Maw, i tuah ma i na zak kholh pen phatuam mahmah em maw? Corinth maw, Korintu a lian 13 a neu 4 pan na sim ni in ah, Sim le maw? 13 a neu 4 panin ah 8 zo maw? Hih sungah sawltak Paul in bang gen a le? A thulu bang a le? Itna maw? Ok. Hong sim dih ua le, a neu 4 pan 8 zo. Itna neite a lungduai in migi hi. Itna neite in hazatna lungsim nei loin zong kisa thei lo hi. Itna neite a kilawm loin gamta lo, heh pakpak lo, mite mawhna ciamteh lo hi. Thuman lote ah lungdam ngei lo uh a, thumante bekah lungdam uh hi. Itna neite lungkia cih om ngei lo hi. A upna, a lametna, lungduai takin a ngaknate uh a mawkna cih om ngei lo hi. Itna pen a tawntungin a kip ahi hi. Thuhilhsiamna a omte hangin tawlkhat sung bek kimangin, pau lamdang pau theihna siamnate a om hangin bei ding a, thutheih siamna a om hangin maimang ding hi. Lungdam ei le. Hih khat tawm, Paul in ah a lian 12na ah Kha Siangtho letsong thu gen ei ve. A lian 14na zong Kha Siangtho letsong thu mah gen leuleu. A laizangah itna koih ei ve. Tua kha sung nuntakna i cih pen Paul in ah bangzah takin letsong nei lete zong a gentehna in ah, mailam thu gen theihna. Tua ciang Zomite lakah kei Pasian in hong sawl hi cih khawng zong nei hi ve. A om lo cihna hi lo. Tua bang zong nei. Ahih kei leh kamtuam pau zong nei. Pasian huhna tawh thungetna lawhcing cih khawng nei. Upna tawh kalsuanna khawng zong nei. Ahi hang Paul in tuate khempeuh ah a laizanga a om ding a deih pen itna hi ve aw. Tua itna om loin bangmah, huate bangmah hi tuan kei ci ve. Tua i talent i cih khawng, Pasian nasepna zatzat theih napi, ahi hang Pasian itna taktak a om kei leh i kizatzia pen hong sau pai lo thei ahih man, na khempeuh a khaikhawm dinga, a laizanga a mu ding i ci ding hia, theigah bang hileh a mu dingin ah Paul in ah itna a khaikhawm ei ve. Tua tuni in ah tua tawh pan ni in ah itna pen in ah, Tua nupa kal buaina le a dam nading cih in ah, mun khenkhat ah gendan tuamtuam in zong na gen ung in, nupa kal buaina nam nga cih khawng zong na gen hi ung in ah, ahi hang hih pen tuni in ah gen khawm leng cih ngaihsutna nei ung in. Khatna, kam tawh pau napi in kiho taktak cih nei lo, ci phot ahi ve. Kiho lim taktak nei lo. Ai ci nuam hi ve. An ne maw? Lum ding, tho ding, kuan ding, cihte khawng kihona khat hi. Ahi hang holimna hi lo hi ve tuate. Kitelsiam hi a. Na tate khawng uh zong sangkah maw cih leklek khawng a taktak a kihona taktak picing hi lo hi ve. Tuni tate zong ei pau a siam nading a maw, a gui cinga paupih kul ei ve. An ne cih leklek khawng pen amau zong thei mahmah lel ding e. Ahi hang pau i cih khawng, kiholim i cih khawng a picing deuh a kiho kisam hi ve nupa khawng zong. A lamdang mahmah hileh i ki-it i kingaih lai-a zan hak phial ah zong i gen ding om om hi ve aw. Maw, nungak tangval a kihelte bang e, hun pai lam kithei lo. Ahi zong hong kiteng in ah, a honeymoon sung i ci diam ah, tua sungah zong i gen ding om lai e. Tua khit nau kinei in, khat nei in, i pau pen hong tawm tetek, hong tawm tetek in, i gen ding om mel lo maw? Tua pen lauhuai mahmah hi ve. A lauhuai dan bel, nupa kala nupa khat hi, lupna khat a lumkhawm, i lungsim kithei nawn lo. Maw, i kianga om pen in bang ngaihsun hiam kithei nawn lo. I kiholim tawm man. Tua bek hi lo, i tate neu lai bel, i tate kibuaipih in a sangkah ding e, a bang e, kibuaipih in phadawm lai. I tate nungak tangval hong hih khit ciangin ah, university kah nasep khawng hih ciah, ei nupa bek ei ve a omkhawm ding. Tua ciah lawm bangah i kikholh a, i kiholim kei le bel, i gen ding hong om lo tektek ding hi. Maw, tua hanga nupa nuntakna a khaikhawm khat ahih leh kiholim ding maw. Dena siapa gen mah kiholim pen nam thum nam li om hi maw, a level pen. Dena an ne ta maw, lum ta ni ei, zi na pai hiam, nasep na kuan hiam cih pen level khat ei ve. Dawl khatna. Dawl khatna maw. Tua pen banga information ei ve. TV a thu kigen i zak tawh kibang lel maw. Tunin guah zu ding ci ei, cih khawng tawh kibang ei ve tua pen. Tua pen information level khat hi na, dawl khat hi na. A dawl nihna phadawm, a khatna sa phadawm ahih leh, tuni zi ka paina, nasep ka kuanna, a cimawh khat tawh kituak kha ing in, ci-a i gen pen tawm thuk zaw deuh. Ahih kei leh i tate sangkah ta maw, hong ciah ta maw cih bek hi lo. Tuni na sangkah nuam hiam? Na lawm hoih pen kua hiam? Na lungdamna bang hiam ci-a hong gen theih uh pen a dawl nihna hi ve. Tua khit ciah a dawl thumna thuk zaw deuh uh, haksa a saknate uh hong gen theih, hong pulak theih uh maw. I tate tawh sangkah ta ding, zi pai ta ding cih tan bek ahih leh bel i lungsim kitel lo ding. I innkuan pen kip lo cihna hi ve, kiholimna i lungsim kithei lo. Tua sa thuk zaw deuh in, tuni nopna sak bang hiam? An bang ni khat a khat vei bek ne khawm a, sangkahna na lungdamna khat hong gen dih. Ka siaten hih bangin hong gen, ka lawmte khat tawh kimu maw, ka lungdamna, ahih kei leh ka khasiatna khat, hih a cimawh khat, mangin khat vei hong gen ei ve. Ka lawmte pen ka hamphat dan kiphawk ing, nu le pa kiman ei. Ka lawmte pen a tamzaw a nu a pa kikhen cih bang, mikangte, mivomte bang maw. A nu le pa omkhawm lo. A nu bek tawh om cih bang, a pa bek tawh om cih bang. Tuate khawng ka muh ciah hehpih huai sa lua ing, kei hampha kisa ing cih bang. Hong gen thei a i ngaihkhiat maw, a lungsim bang hong genkhiat theih pen. Tua leh bang na hih sawm a, tua ahih leh bang na hih cih sawm a, huh nuam ing, ahih kei leh ka lunch box pen pia ing ci hiam, ka pocket money pen na hawm ing cih tan a thuk zaw leh level thumna hi ve. A deihhuai penpen bel level thumna tan i lungsim ahi bangbang i genkhop, kiho khawm. En pen an ne mengmeng aw ci maw, kinawh hi ve. An nek a kiholim cih hiam, nitak a an nek khit cianga tukhawm, iPad hiam, ai ke mobile buaipih loh ding maw. En antang, antang thungetna kinei hi ve. Buhsih tangin thu ngen maw. Ahi zong tu lai-a poimawh pen mobile tang ding. Zan khat, mi khenkhat in weekend bang mobile off uh hi ve. Nai bangzah sung hiam, ai kei le silent mode a koih. Tua pen innkuan a kiholimna hun cih bang. Pasian tawh thungetna khat pen mobile switch off. Tua pen banga social media tang maw. Tu, Facebook tang. Facebook tang cih bang nei uh hi ve. Tua bang nei uh hi ve. Tua Pasian sanga, Pasian luang, Pasian a luah ding pen lauhuai mahmah maw. Number khat, social media maw, Facebook maw in number khatna a lakkhak ding lauhuai. I inn sung zong buaisak ding lauhuai. Tua hanga kal khatin khatvei i ci maw, nai khat sung innkuan in kiholim ni e, i lungdamna khat gen ni e, i dahna khat gen ni e, cih bang. Na hoih khat i sep tu suna, tu kal sunga na hoih khat i sep gen ni e ci-in kiholim thei lehang bel innkuan pen kip mahmah ding maw, i kizopna pen, i lungsim i ngaihsutna pen kitel ding. Tua i kihel lai-a nop i sakna hang bel a dawl thum vive a kiho hi ve. Ken maw, nang hong ngai mahmah, ci pah ngeungau maw. Maw, a tua ahih cianga, tua a dawl khatna khawng, guahzu ding ci ei, cihte pawl hi lo hi ve kihona. Ken nang kong muh loh cianga, ka lung, na lungzuang mahmah inga. I kimuh ding ngaklah lua khawng cih ciang, i sung, i lungtang bang paikhia dekdek liang e maw. Bang e, bang e ci hi le kilawm maw. Tua pen, tua banga kiho hi cianga, tua nuam kisa in. Nupa hi zawh ciang, tua dena i gen, kuanta ding, lum ding cihte, kiho lo ding cihna hi lo. A hiang holim taktak, kikupna taktak kici pen tua sang thuk zaw, na lungsim bang na kigen theih hun uh. Itna zong i kigen ding hi ei. Maw. A kuan hong liausak ding la hi lo a. Nak gen lo ta in huate a text uh pia nawn kei ni cih zong om lo ding. Tua ciang a phitmut zong om lo ei ve. I nupa kal khawnga phitmut ding khat in hong zuizui om lo. Ei pen mi nong en kha in, uang ci kha in te cih tawh nungta kenkan in gimpih mahmah. A kuaman zong phit na mut lo hi ve aw. Na Mark Twain cihna hih British te laigelhpa in kum 25, kum 30 ka phak tan a ken min tuang ci kha in te, tuang ci in te cih bekbek tawh ka na nungta in. Kum 50 kong khen le kuaman hong cih sawm lo ahih lam ka thei hi ci ve. A ei pen kuaman hong na buaipih khol het lo. Ei la min tuang ci in te, tuang ci in te i cihna tam mahmah e maw. Tua ahih man tua khatna ah i kiholim taktak i neih loh manin nupa kal buai thei hi. An ne ding kisap khawng, lum ding cih khawng kiho bel, a paipi khat hi lel hi. Tua pen mihing ngeina khat hi, a hiang nupa nuntakna tua ciang hi la. Kiholimna hong dalsak thei ahih leh khenkhat nupa pen Pasian in gawmsiam mahmah in, a kam tam mahmah le a kam tawm mahmah hong gawmkhawm sese na maw. Tua khit ciang a ze ol mahmah le a banga a manlang mahmah hong gawmkhawm in, a kizen mahmah le a kizen khol lo cih bang hi in. Tua ahih manin tua a kam tamten zong na zi pen maw, na pasal pen maw, a kam tawm manin a lungkim gige sak ken maw. Ngaikhia in amah ngaihsut dan zong dong zel in. Tua hileh i kingaihsak ding tua kisam. I kiholimna pen a siat loh nading, a khantoh nadinga. Ka lawmpan bang hiam hong gen ciang, a na gen thei khin ing, gen kul kei cihsak lo ding. I theih khit hang ngai dide ding e. Tua pen respect kizahtakna khat zong hi in, tua aw, tua na gen nop hi hi maw cih zong confirm ding. Khat veivei i lawmpan na hoih a gen hi napi in en a sia lam a la thei. En na hoih i gen pen aman a sia lam a la thei. Tua ahih man hih lawm aw, hih na gen nop pen hih hiam, hih na cihna hiam ci-a double nih vei a dong phakik ding maw. Na hi khol lo thei e. Tua ahih manin tua in communication i kiholimna pen botsia thei, siasak thei ahih man. Tua ciah tate zong en pen in i taten, kei zong ka hat lohna khat in, a taten thu khat hong gen pen en a answer maw, pia nuam pahpah e, hih na gen nopna gen khin nai lopi en, hih banga na hih ding ahi cih kigen nuam pahpah in tua in i kiholimna bottan thei, siasak thei, khaktan thei ahih man a gen nop teng gensak phot dingin, tua khit ciah, aw, tua na gen bel hoih mah i ven, hoihsa mahmah ing in. Ahi zong ken zong khat kong gen thei lai diam, ka ngaihsut dan cih bang hileh kiholimna pen at ei ve, i kisin toto kul maw, a siamsa kipiang pen tawm mahmah e. Tua ahih man nupa kal zong, tate tawh nu le pa kizopna zong kiholim tam ding. Tua i kiholimna zong i lungkim lohna om le zong kigen ding maw, i heh lai-a gen loh dingin. Kei ka teeknu tawh omkhawm, ko ka thum uh a omkhawm in khat hong gen leng, ka teeknu pen uh ka nu kik hi na, amah a taksa zong hoih in, a mel zong hoih in, min zong deih lai ei ve. Ka kiten tung uh kum 10, 15 bang pai, tun kum 33 omkhawm hi ta maw. Tua lai-a min zong ci mai ni, pathawiten zong deih e, a zit, pagongten deih e i cianga ko bel it mahmah, it mahmah in khatvei ka na gen khak uh bel, nu aw, bang hiam ci-a pasal lunggulh lai na hih leh kisuang lah het loin hong gen in. Ko hih inn pana ko hong khakhia ding ahi, mokhak ah hong khakhia ding ka hi. Ka cih uh pen aman kei hong ngai lo maw, hong paikhiasak nuam cih dana na khasia kap e khatvei. Aw nu aw, tua bang hi zenzen lo maw. Ken ko bel sih dongin kikem leng kideih mahmah. Ahi zong nang na mel hoih, na taksa zong hat lai ahih ciah lunggulhpi a ko angsung khual mana maw, ko kong deih mana, naute zong kem, innsung kem ahih ciah ko kong deih mana kong kitensak loh ding pen nang lunggulhpi a gen ngam lo na hih khak leh ka cih man uh hin. Tua banga lunggulh het lo na hih leh gen nawn lo ding. Chapter close maw. Tua pana a gen lo vet kei ta ve ua. Kum 10 val, kum 10 val pai ta. Tua bang kiholimna kitelkhial thei maw. Tua bang zong i kigen siang leh a siang hi ta maw. Tua pen en lungsim hoihpi tawh i gen pen a khat in zong a lehlam a la thei e. Teek le mo kikal zong maw. Hi na nupa kal zong tua bang pen dong cian thak ding. Mawk khasiat loh ding. Tua na cihnopna maw cih ka teeknu'n hong gen cianga hong tel pah e maw. En zong i ngaihsutna i gen pen. Tua hang kiholimna pen kigen zel ding tua kisam mahmah. A kam tamte na, a kam tawmte a ding zong gensak kul lo. A dak piana gen hiathiatte a zong ken hong gen zaw ning zong cih kul lo. Amau zong a gen uh ciang a lung uh kim ei ve. A dangnal cih mana a gen thei khat in a innkuan sik le tang a gen gige ding zong hi lo. Maw, tua zong thei ni ei, bang le bang le tua, khatna, a nihna, kihona peuhpeuh a hoih lam sangin siatna lam manawh zaw a ci. Nupa khenkhat pen hong tutkhop a, a kihona kul le a kitawng ding na hi gige. Thubuai a om loh ciang kiho sawm lo. A buai a om ciang hong pai dih aw le tukhawm dih ni a cih le bel a kitawng ding na hi gige cih bang om ahi ve. A gen peuhpeuh a hoih lam sang a sia lam neh tetek maw, cihnopna, a lungkim lohna khawng uh, lungkim lohna kigen lo ding cihna hi lo. A hiang a sia lam vive lam a pai, hoih lam kigen ngei lo cihte pawl. Tua bang ciangin nupa kal pen dam lo tetek. Thakhat thu ang dam lo pah hi zenzen lo. A hiang tua dam loh nading a ci hong kituh tak ciangin tuate in nawngkaina piangsak maw. Tua ahih manin a positive, a hoih lam tawm mahmah, a negative lam tam mahmah cih bang. I kiho peuhpeuh ciang zong, a gentehna na an huan limsa mei i kici, kici ngei lo. A huan khelh peuhpeuh gen gige cihte pawl. A ci al lua, sathau tam lua cih khawng. A tua a lim ciang lah gen ngei lo cihte pawl ahi ve. Puan a sawp khelh khawng gen gige napi, a sawp hoih tam mahmah napi maw, gen ngei lo cih bang. Tua ciang lungdam cih zong zang se lo. Nasep ding mah uh ei ve cih lungsim tawh i ki-et ciang maw, tua dan khawng in ah a negative lam khangsak, a hoih lam, a positive i cih a hoih lam, tua lam tawmsak mahmah. I lungsim a nasak zong kammal hi in ah, i lungsim a damsak zong kammal hi in ah, kammal pen sum a zong lei kul lo. Tua hanga innsung banga zong kammal hoih, lungdam ei, ong tu o, na dangtak hiam, an huan siam cia, na kizep dan hoih e cih bang. Kammal hoih, positive damna kammalte pen limzat lehang i tate in ong zui ding hi mai maw. Tua pen i go, i gam, i nutsiat theih i tate sum a zong lei kul lo. Tua pen inn sungah i kisin kul, ei Zo ngeina ah tuate kizang tam lo ei ve. Ahi zong na hoih khat peuhpeuh pen zat tam ding hi mai maw. Kisin ding maw. Kisin ding. Tua ciangin i lawmpa bang hiam, i lawmnu in ong it ing, ong ngai ing, hoih ong sa ing a cih ciang, peuhpeuh teh khawng va cih lo ding maw. Lungdam ei, hoih nong sak lungdam ei, ken zong hoih ong sa ing e cih pah ding e. Ei kisuang lah, i lung lah dam mahmah, i maizum ai ciang peuhpeuh teh tua bang khawng gen ken khawng kicih lo ding maw. Lungdam ei, ken zong hoih ong sa ing e kicih ding. Tua pen vitamin bung nga sanga zong manpha zaw hi ka ci. Tua hanga nupa nuntakna pen a nuam theithei in om un ci se vek, thuhilhsia pen in maw. A nuam theithei cih ciang zahmawh thu hi tuan lo ei ve. Nupa nuntakna kiho khawng. Tua mah banga innsung pen a nuam ding i cih leh zong khat bek i bawl hi lo ei ve a nop pen. I nih mah i pankhop ciang a nuam piang bek ei ve. Khat in a nuam ding hanciam thapai in ah, a hiang a khat pen in ah tua lam a zuih kei leh piang lo. Tua hanga hiah a hoih lam gen sanga a hoih lo lam i naih luat ciang, a hoih lo lam vive i muh theih ciang, ka thugenna uh na zang, za kha ding in ah, ken zong gen tamveipi gen ing in, a hiang, a uang mahmah khat, a uang salua i ciang i kigengen zaw in ah, papi khat pen a lungkim thei lo ci ve. Bang hang a lungkim thei lo hiam cih leh, a zi sep khat peuhpeuh phun ding, gen ding khat mah mu gige hi ci. Tua cianga, aktui na huansak, amah nasem hong tung, meh dang tawh aktui a huan pen a piak cianga, tuni na kan ni ding hi ci sese. A zing cianga kansak leh, tuni na huan ni ding hi ci leuleu. Ahi cianga, a lawmnu in zong ngaihsun in ah, a bangcia kan ni, huan ni mah neihsak, khat huan ningin khat kang ning bang hong gen peuhmah hiam ci leuleu. Lawmnu in a zing cianga kha huan khat, khat kang, thuk lian. A pasal pen in ah hoih taka en in, na kan ding pen huan kha teh ci lai veve. A aktui nangawn veve. A sia lam i muh sawm ciang zong kimu thei mahmah hi ve aw. Phun nading zong leng maw, khat mah na na om veve hi ve. Tua mah banga hoih lam zong en ding hi leng maw, khat mah na om ding ei ve. Tuate in ah innsung nuamsak ei ve, a hoih lam en thei leng. Kimaisak pahpah khawng. Tua cianga tua a sia lam ding etlohna in ah nupa kal nuamsak, innsung nuamsak. Innsung khat zong, unau khat zong kibang het lo, i mizia kibang lo, i ngaihsut dan kibang lo tengkhawm hi hangin, mimawh Pasian sisan in hong tatsa hi in, tua hanga thanemna kinei ciat ei. Tua pen innkuan sungah teek le mo kikal hiam, pata kikal hiam, zi le pasal kikal hiam, na thanemna bek na kimuhsak uh le bel kituak ngei lo ding. I thahatna zong, i hoihna zong kiphawksak ding maw. Kei thanemna zong nei, tua mah banga ka teeknu in zong thanemna nei. Kei thahatna nei, aman zong a hoihna nei. Tua pen ki-etsak kawm en ding, a thanemna bek en loh ding maw. Tua hanga i na hoih, positive i dam nading, dawimangpa'n i innsung pen, i gal pen ka teeknu, ahih kei leh ka pasal, ka zi hi lo ei. I gal pen dawimangpa ei. Dawimangpan innsung Pasian in a phutkhia nu innsung pen aman siasak nuam hi. Innsung a kitapkhap leh i pawlpi pen thanem hi pah. I minam pen thanem hi pah, hong zo hi mai. Tua hanga a target lian pen innkuan hi. Tua hang ka teeknu hin nupa hin innkuan a ka kiho ciang maw, ka gal pen ka teeknu hi lo, ka mo hi lo, ka pasal ka zi hi lo. I gal pen dawimangpa hi zaw. Tua hanga dawimangpan i kikal pen hong buaisak nuam gige. Ahih man ei pangkhawm zaw ding, en dawimangpa do zaw ding maw. Tua mah, tua hanga ka teeknu tawh ka kiho zel pen, ei kikala hong buaisak nuam pen dawimangpa hi. I gal pen eite gel hi lo. Tua ahih manin en do khawm zaw dingin, i lungkim lohna om leh kigen ding, kimaisak pahpah ding maw. Tua khit ciang na hoih, i khasiat, khasia nuam lei bel i hoih lohna bek ki-en lei khasiat theih, heh theih. Ahi zong tua bang na et kawmin ah a hoihna tampi zong om maw. Tuate pen ki-et zel ding. Tua hileh i cidam ding e, innkuan cidam ding. Ok, lungdam ei. A thumna, hun zang, hun zat khop pen tawm deuhdeuh. Hih bel gam khangto khawng i tun ciang hong tawm deuhdeuh ding in ah. Bang hong lawhcing semsem le uh cin tawm zaw deuhdeuh lai ding ei ve. Tua kisin hi panin ah, a yang hong tawm zaw deuhdeuh in, i gen dan zong tawm deuhdeuh ding in ah. Hiah social media i cih pen in ah a sia hi zenzen lo. Facebook khawng, tua ciangin ah, tablet khawng, iPad i cih, ahih kei leh smartphone i cihte, email i cih khawng zong a sia masa hi lo in ah. A yang i zat tam luat a kikholh nang hun i kipiak loh ciang maw. Tua i kiho, i kikholh sanga tuate thupi zaw a i koih ciang, koih hun zum nasep khawng, ahih kei leh laisimna khawnga a hun khat hong telsiam aw. Tuni nih sung hih ka buaipih manin ah i kicih theih le bel pha. Tua pen a lo thei lo, ni nih sung ahih man. A yang a kum tawna hih cih den ding hong om le bel a buaihuai hi khin zo. Tua hanga hiah, i hun kipiakna pen hong tawm deuhdeuh ciang. Hun pen min lei tangtang in ah, en bel hun hau mahmah in zong delh khol lo in ah. A hun pen zong om om lel in te kici pian ei mi pen maw. A yang tua bang na hi khin lo in ah. Nuntakna zong tua mah bang hi in ah. Amah paipai ahih mawk cianga tua paipai lakah en i zat siam ding kisam mahmah. I na mat siam ding kisam mahmah i man. Hiah, hun zatkhopna hong tawm deuhdeuh ciangin ah, buaina pen tua khawng mah pan kitel lohna i cih khawng tua pan hong piang. Ka kiten tung uh naute neu lai, kum 5, kum 7 bang a phak a pan, a pan, a masa kal khat a khat vei tate vakkhiatpih ei ve, hun zatpih ei. Dating time maw, cih dan deuh, hun zatpih in. Tua khit ciang hong let deuh ciang amau teenager khawng hong hi, kum 13 khawng hong hi ciang a mizia zong kibang lo, a kum zong kum 4 a kikhai ciang a u pen a tuama hun zatpih in. Tua ciang mang pen a tuama hun pia ei ve. Hong buai mahmah ciang kha khat a khat vei hun zatpih in. Ka cihnopna, tua bangah a neu lai-a tate tawh kikhawl in, amau uk zong kimawl in, cricket khawng maw, bangbang khawng kimawlpih in, tua ah kimaingalsak ci ni, tua kilawm, lawmta bangah kikhawlpih in, tua hangah tun tutana lawm bangah kikhawl thei maw. Tua pen hong let deuh ciang pan ning na cih uh leh paten hong zekai ta ding. Tua hangah kum 5, kum 6, kum 7 pan tate tawh hun zat ding. Ei tate hangah tamzaw in, tate hangah America hong pai ka hi uh a ci tamzaw hi ve. Ahi zong taten hun a neih lai-an hun na piak kei uh a, sum bek na zon uh leh, nang nong pension ciangah hun nei dingin na taten nang a dia hun nei nawn lo ding. Tua ciang i kah hun tam mahmah ding ei. Tua hangah ei Zomite lakah ka gen ngakngak uh ahih leh, vacation zong kum khat a khat vei lak ding. A nai khat ah zinpih ding, vakpih ding, amau bek tawh hun zat ding cih bang. Ahih kei leh kal kha khat a khat vei mawtaw tawh park khat a pai ding, i tate hun zang ding. Nai khat sung khawng ei ve. Amau pen itna pen hun i piak tawh taten tua ta. Van i leisak pen amau lungkim dih sak leh tomcik a lungkim hanga a pan hun hong pia, a nun hun pia cih pen itna tawh tuat uh ei ve. Tua hanga hun pia tangtang leucin hong deihsak lua maw? Tutung bang lamdang sa mai thei ko, kum khat a December a hih theih leh December inn hong ciah uh kal nih bek holiday ve. Tua pen ka nau ci mai ni, hiah omten zong no sum na haksat uh tawh bang hanga tulval bei a na tate Christmas zangkhawm na hi ci. Ka taten inn hong ciah nop laiteng pen lungdamhuai, suma lei theih lo hi. Inn hong ciah nuam kei leh a lungkhamhuai ding ahih man sum tawh lei theih loh maw? Inn hong it, nu le pa it a hong ciah nuam ing a cih pen manpha sa ka hi ka cih hin maw? Tua hanga kong pai uh ciah US ah zong tate tawh hun zat khop ding cih pen suma kilei ei ve. Tua zong zan nih sung ko innkuan bek hotel khat bukin ko teng hun zangkhawm kei ve uh. Na maban kalsuan ding thu haksatna bang nei cia maw? Hun ka zat khop uh pen family time pen suma lei theih loh manpha mahmah hin. Taten zong ka nu ka pa in hong it takpi ahi cih pen hun i piakna in gen mahmah ahih man tua hun na kipia tangtang un, a diakin na tano nei laiten maw, mabana hong khangto dihten khat veivei vang switch off hun nei lehang maw, i mobile teng, i TV teng switch off dingin innkuan kiholimna weekly kal khat a khat vei bek ahi zong maw, i lungdamna gen khawm ding, la sa khawm ding, nui khawm ding, movie bang en khawm ding, family time cih khat nei leucin nai nih sung zong hi thei maw? Tua ciah movie i et ciah zong movie en pong dingin bei ding hi lo. Hih movie panin banga i sin, ko bang thusinna ka neih uh ciah nitak kikhop om lo, nupa thusinna ka, siate le a zite thusinna bang ka neih uh ciah nitak pen kikhopna om lo in movie en e. Tua movie ka et uh pen innkuan thu cih bang. Ahi ciah siate ahih ciah leadership thu en, Invictus bang maw, Nelson Mandela leadership bang en. A zingsang ciah tua movie pana banga na sin, a leadership style hoih na sak khat genin cih reflection kigensak hi. Tua hileh kingaihsunin kimetpih ei ve. En ponga entertainment hi lo ding maw? Hih pana banga na sin, hoih na sak bang hiam, cin dinga hoih na sak loh bang hiam cih banga kikum khawm ding. Tua hileh met mahmah ding. Okay. A ban pai ni in ah, na nupa kal uh hoih nading bangmah sep nei lo ci e. Bangmah a hoih nading lam khat zong hanciamna nei lo maw? Hanciamna i cih pen kipahtawina khawng, lungdam kohna khawng. Tua ciangin ah nong lamet sangin a hoih zong sep sawm ning cih lungsim khawng. Tuate a om nawn lo ciang. Tua in ah, a sia lam in ah, eima nuntakna bangmah a hoih lam, kipuahphat nading lam i hanciam nawn lo ciangin ah i nupa nuntakna thakhat thu a hong sia hi zenzen loin, damdam mah amah na linglingin, ahih kei leh na kip nawn loin, na kho zo nawn loin, a tawptawpna hong cim thei. Tua kikal om hi. Tua ah i gentehna nupa nuntakna pasal i neih ciah, zi neih cianga ka pasal in bangci, bang hih leh hong lungkimsak thei ding, tua lametna tawh i va pai leh bel paikhial thei maw? Ken bangcin ka pasal ka lungkimsak dinga, kei tawh a kiten manin Pasian in a tun nading tan tungsak hiam maw? Kei a zi a ka pankhak manin ah a tun nading, Pasian in a tun nading tan full potential kici ve maw Mangpau ah. A tun nading tan a tungsak hiam ken thapiakna tawh. Ka pasal a dinga thupha hi ding. Tua mah bang pasalten zong ka zi pen, ken ka zi in kei hong lungkimsak ding cih kilamet sang, ken bangcin ka zi ka lungkimsak dinga, bang sem leng maw, ka zi kei tawh a kineih khak manin a tun nading tan ka tungsak hiam? Tua bang hi leh maw, i nih in tua ci tuaktuak le hang bel nupa nuntakna a nuam hi lo ding. Vangam malep khol i cih pen maw, tua pen hi dingin ka zi in tua hong hihsak leh, ka pasal in tua hong hihsak leh cia i kingak i kikan ciangin ah, a nih uh a lah hih tuan kei uh leh ei kamsia hi ve, ei en sum lua maw. Tua ahih manin ka pasal a ding thupha bang ka hih thei dia, ka zi a ding bang ka hih thei ding. Zingsang ka u Pau bang ka pahtakna tuni tan ka omkhawm nak leh ni khat a nih vei thum vei beek ci ni maw, a tawm pen a, nang hong it ing, nang bang zi ka neih khak hampha kisa ing ci. Ken zong tua mah ci e. Sum a la kilei lo, la nop a nuam maw, hin man om e maw. Tua hanga ka gen theih zah khangnote kiangah, nungak hi kik leng bel u Pau mah tenpih lai ning ka ci ve. Khat khat nuntakna hampha ka kisakna maw, tua pen amah a hong piang hi lo ei ve. Tua pen ka nih uh a bangcin ka pasal ka lungkimsak thei dia, aman zong bangcin ka zi pen ka ke bangcia lungkim takin a tunna ding tan ka tungsak dinga i cih cianga a nupa nuntakna nuam. Tua basketball hih lai-a American basketball khawng a kimawl cianga amau lam a huh a lamlam om hi ven maw. Tua cheerleaders kici in ah, psychologist ten lungsim lam gente in ah mi khempeuh in ah cheerleaders kisam ciat hi hang ci ve. A hua basketball hua a net sunga a lot lut cianga, a pak uh a lot tawh, a lam uh tawh, a dian uh tawh, tua mah banga, aw, siam ci ei, hi hoih ci ei, cih pen a kidangtak ciat. Tua pen mihing in a kizong ciat ei ve. A hiang tua banga hong pakta ding i ci ding hiam, tha hong pia ding sanga khetbuk a hong khen ding bekbek i tuak khak ciang maw, i tunna ding tan kitung zo lo. A hiang siam ve teh aw, tawmkhat kipuah lai lecin hih sang hoih zaw ding hi ve aw, ci-a hong hansuah thei bang om le bel saupi a kitung ding hi mawk. Tua hanga na tun loh nading tan kheng thei hi teh ci ve ua. Nang tawh kilawm a, nong pianna tawh kilawm lo tan maw. Ei mi pen i lungkim baih mahmah in ah, hih tan zong a tungtak hi keng, tua ka tunna zong pha zo, ci pahpah e, ci pahpah loh ding. Tua management ten bang gen uh hiam cih leh raising the bar ci ve. Tua kanteh kan kici mah hia, high jump pen maw. Tua pen a bar, tua a kikhung pen, i kan a kikhung pen, pi 4 bang kan zo hi leh, pi 4 le letmat bangzah hiam a suan to ding. Tua pen nang nuntakna, tua a cheer, siam ci ei, hat ci ei hong cite hanga kan zo mawk ci ve tua. Mihing in tua kinei ei ve. Kua, ei gam khawng mah hi lo ding hia, a zi dam thei khol lo a hiang a man a, a pasal kem siam mahmah in ah, kem siam mahmah ci ciang pakta siam in ah, singluang lianpi khat tawh hong ciah ci ve a pasal pen. Tua pen giksa mahmah, kawm mah hong pua in ah, a inn mai ua khiat khat a suah leh ging kei hi tuak maw. Man a, a lawmnu zong inn sung pan hong dak in, ka lai peuhmah, na kawng na zang in zong tua pua zo hiam aw, lian mahmah gol lua hi lo maw, tua bang nong puak mawk a cih leh a lungdam lua ih cianga amah zong, zing ciang sang a lian zong pua lai ning ci kha zezen hi ci e maw. Tua hi mawk ei ve. Tua phat, a phat tak cianga maw, hih lai-a a lo pana inn hong puakna a gimna teng bei lian ei ve tua munah. Tua khat om ei ve mihing. I kithai kipiak siam le maw. A hiang nong puak khat pen gik lo lo napi, hong muak siam kei le maw, i tha zaw kei ei ve. Tua ahih man i nuntakna i kikep dan a nuam zaw ding tel mahmah. Tua mah zong hanciam ding hi ei maw. Kampau khat zong i zat theih zel pen, ka zi hi lo na hiam, innsung nang tavuan ei ve le, an na huan ding mah ei ve le, i kicihsa lungdam huai ei maw. An limtak na huan, innsung na na kep, tate na na kep, a kal lakah i kicih pen cidamna hi maw, lungsim damna hi. Tua mah bangah ka pasal hi lo na hiam, nong vak ding mah ahi hi ci-a maw, i kigensa. Khasum bang tawh a ka rei lungdam huai ne, Pasian cidamna hong pia, nang na sem thei a, na innsung innkuante hong vak na hi ci-a lungdam thu ko ni ei. Maw, cih banga i gen cianga a gimna teng mangngilh hi ve aw, i pasalten zong. Dena i gen bang kampau hi ve aw. Kampau in i nupa kal i innsung damsak a, i kampau mah in siasak ahih man tua pen kidop mahmah ding maw. I cidam nadinga kampau pen zat siam ding. Ok, khat le khat kizahtakna nei nawn lo maw. Pawlkhat bang na mel limlim zong kong muh ciang i kicih khawng ciang, a cihna om nawn lo hi mai maw. I maivun khawng la hawkkhiat theih sam lo ahih ciang. In, tua banga i kikep ding dan khat na na om hi ve aw. I ki-et ding dan khat na na om. Ina, i khat le khat kizahtakna, kizahtak siamna i neih nawn loh tak ciangin ah damna om lo hi. I taten a nu a pa zahtak ding i deih leh en i pasal i zahtak kul. Pasal in zong i zi zahtak kul. Tua in thu tampi gen ei. I tate kiang na pa na zahtak ding uh, na nu na zahtak ding uh i cihcih hang ei kizahtak bawl kei leh hong zui tuan lo ding. Tua ahih man i nu i pa zahtak dinga i tate i deih leh ei mahmah in khat le khat kizahtak ding maw. Tua pen thupi mahmah. I naupangten tua a mit a muh mah zui zaw ahih ciang. Zo zaw ci ni. In, kizahtakna i cih pen i kam bek hi lo in ah, i mit hah khawng, i pumpi gamtat zia in zong pia mahmah ei ve. I mit hah khawng in zong kitel pah e, min hong zahtak le zahtak lo, hong it le hong it lo cih khawng. Tua ahih manin ah tuate khempeuh ah kipiak siam, kilah siam ding kisam. Kisimmawh loh ding. Nang bang kisa khawng kici lo ding. I kisak zong a tuam om tuan lopi. Vompi khawng na kisa sam lo i ciang maw. A yang, tuate ah kineu sim loh ding. Ahih kei leh hih lai bangah a gentehna in, kei hanga America tung kisa lo maw, khawng peuh ci lo ding e. A gentehna in, ahih kei leh mi pawlkhat bangin ah, kei hanga Delhi khawngah om na hih lam uh thei unla lungkim mahmah un peuh ci mikmek e. Ama hang hi khin sam lo ei ve. A bul a bal in sut leng Pasian hang hi gige maw. Ei hang hi khol lo ei ve. Pasian in thupha hong piak mana tua ciang a tung khawm hi hang cih ding, tua i tel ding kisam maw. In, hih cia kigen ei ve. Pasal khat in a zi pen simmawh mahmah in ah, ina tu, tu, ci ci ei ve. A tangthu. Tua pen zan khat thu a, banga, a manga, a mana, a mang mah a, a zi simmawhna thu gen hi tua. Ahih leh a gei ah mi khat om in ah, tua in ah, nang bang ut na hia, na ut leh ina a tutu pen in ah kal khat sung hong bawl thei kei ve, ci. Amah a zi suak, ci pak ni. A zi pen a pasal zum a pai. Zingsang amah a zi hong suah tak cianga, zingtho masa penpen, a pasal a ding coffee bawlsak, a tate a ding a kiallap bawlsak, breakfast bawlsak, sun an tunsak, tua cianga a mawtaw sang mawtaw tan va kha, a pasal zong pai, tua zawh ciang inn hong tun tak cianga aman a inn a puanna puan khawng hong sawp, a inn hong hahsiang, tua cianga a inn kim khawng, a an khawng hong huan, tua teng a man cianga tate sang hong tuak ta, tate an pia, tua ciang ihmusak, a ihmut ma a thum khawng hong kap lai ci e. Tua cianga tua hong ihmu zo pen, a ihmut zawh ciang, nai 4 nai 5 hong hita, a pasal hong tung ding hita. Tua pen hong kizom cianga a ni nihna, hih pen hih mahmah kei thuak zo nawn keng, ina tutu ka sak le tu het kei. Kei zuma tutu hi zaw ing. Maw, kei a zuma pai ziau in, nai 9 pan nai 5 sung ka sep nak le a zo hi mawk. Numeina pen nai 9 pan nai 5 hi lo. Nai 24 sung na hi gige. Nute pen zan khawnga zong ihmu kawmkawma tate zawtzawt lai hi ven maw. Zan nangawna duty lai ei ve ua. Pasalte pen Tate khawng a kah ciang na ta en o ci ziauziau lai. Ka lai sai. Tua bang zong om thei ahih manin ah, i kizahtak tuah leng maw, i kuama simmawh ngam ding om lo hi. Ei a sem pen kisa ngei kei leng, i gim pen le min a hampha kituat ahi ve uh. Hih inn sunga dingin gim thei ka hih man, a gim pen ka hih man hampha mah sing cih lungsim nei leng maw, tua hileh i inn sung dam ding e. Kei a gim pen noh bangmah sem lo cih lamah i pai ciang, hong nawngkai mahmah hi. Inah, a zuau tawh i kikhemkhem ciang hi pian ahi ve. Hi zong tawm khat, pasalte zong tawm behlap leng maw hih lai-ah. Pasalte in zong a tangpi thu ah, thu za kim lo hi ve pasalte. Kei a kipan maw. Pasal pen phone a i kiho ciang zong i phone bill tam lo hi ve pasalte. Bang hang hiam cih leh, ei, nang hong phone maw? Bang gen nuam hi pah seisai e. Bang gen nuam. Aman zong kong gen nop pen maw hi pah lel pasalte kiho dan maw. Hih thei ding maw, hih thei lo ding maw zong zo pah. A, tutung hih zo lo ding cih leh zong hi pah. Hih zo ding hi leh zong zo pah. Numeite pen na dam uh hia? No tu lai bang vai nei? Tua na ta neu pen maw, khawng peuh ci dihdih a gen nop zo. Na pak uh a hoih lai hia khawng bang ci. Na maite uh a lim dan khawng peuh ci mawk. Tua tampi gen e maw. A tawpna nai lang zawh khawng ciang, nu kong gen sawm pen khawng ci panpan lai. A lai. Ken ciamnuihna gen thei Dimnu, Dimnu tawh mi na ka hawh uh cianga maw. Ei a mawtaw hawl hi cianga, pasal pen i hawhnate tawh mangpha i cih leh mangpha hi mai ei ve. Mangpha i cih leh pasal kipai mai. Tua pen ei pai pai in a mawtaw start pah maw. I lawmnu hi en leh hong pai nai lo. A tua pen a mei mitsak kik ding maw ci leng la hong pai kha leh. Hong pai kha leh ci-in tua ngak bawl. Amau a innteeknu tawh hong kizui khia inah, tua a inn mai tengah hong ding phot lai. A pak khawng hong kiholim phot lai e. Hihte hoih i sa ing khawng ci, en hong pai meng ve. Ci nuam e maw. I vai kibang lo ve numei le pasal. I zite bangin alu hong lei o a cih cianga, aw hi mai pasal maw. Tawi bangzah cih zong dong lo. Tawi nga hi thei, pum khat hi thei. Alu mah hi ziang maw. A gentehnan tawi khat bek lei in aman tawi nga deih gige bang hi leh, zuau tawm gen kul zel e tua lai-ah. A sai ka pai le maw, tuni na tawm mahmah. Ai kei le lei kha lo, mangngilh ta. A sai kikhak man khawng ci kikhak het lo. Tuate pawl om ahi ve hi lai a zong maw. I kihona khenkhat pen kician lo ve. Pasalte ka nawngkaina khat uh pen na siang ngei lo. Numeite pen no nak a guh dawk a damdama kheuhkheuh thei na hi uh ciang maw. Ko kheuh lo inah maw. Kisang baih luai. A gentehna khat gen lai leng. Lawmte na, kei bang ka lawmte khat inah, Sia Pau dam maw? He dam. Guwahati hong hawh sawm ing ei ci, ko Guwahati a om ci leng. Guwahati hong hawh sawm ing ei cih ciang, aw hoih ei, an hong ne uh. Aman zong aw ci pah. Tua teng tawh Dimnu kiangah, tua pa tua ni, hong hawh sawm in Guwahati ah an hong ne ding hi, kici hi ve. Aman bang ni a cih leh kiho lo. Zing an maw nitak an zong kiho lo. An ne ding hi mai, pasal kiho dan pen maw. Amah bang ciang hong pai ding cih zong kiho lo. Cih khawng om baih mahmah hi ve. Bang meh ne thei, ne thei lo cih zong kiho ngei lo. Nek bel nei mah inteh cih tawh a kingaihsun hi mai. Tua khawng ahi ve pasal ah kihuh tuah kisam maw. Numeiten zong pasal ah pen a gentehnan mi nong hopih in aw, aw, aw ci-in saupi genin tua zawh ciang Dimnu bangin hong dongin ko kei naute khawng tawh kiho hi leng, kua hong ci leh, a gentehna in kei nuai-a nu bang ken Dimboih ci. Dimboih tawh kiho ka hi ci. Ahih leh bang ci a hong ci ei ve numei. Dam ci. Nai lang kiho a dam bek maw. Numeite na hoihna khat uh pen a bul pan gen thei na hi ve ua. Na kiho uh. Khat khit khat gen thei. Aman tuang ci, ken tua ci, tua ciang ken tua ci, tua ken aman. Pasal in tua bang kici thei lo. A lomlom a kigen ei ve. A cidam, inn lam, naute sangkah, ci dan a kigen thei maw. Tua a laizang a te kimu nawn lo ve. Kibuai mahmah ei ve, i zite nong dot ciang. I gen sawm hang bang teng hi mah le, ci-in ki-om mengmang e maw. Tua khawng pasal le numei Pasian in ah, hih i pasal a pen i veilam kizang ei ve maw. I khuak, i veilam kizang ei ve. Tua ahih ciangah i veilam bekbek tua i khuaphawk sungah kizang in ah, i veilam i zat mana, pasal pen, a gentehna in phone tawh mehhuan ziahziah cih khawng hi thei lo ei ve. Na nih sem thei lo. Bang hang hiam cih leh, amah a logic hi le hih gawm leng hi ua pha cih pen a kizang ahih ciangah maw. Numei pen in a nih a zang khawm ahi ve. Veilam zong taklam zong zang khawm thei. Tua khawng zong Pasian hong bawl dan ahi ve. Tua hangah no nau zong kem kawm, meh zong huan kawm, phone zong na, hih ci khawngah hih thei. Tuate pasal vai hi lo maw. Multitask ci ve maw Mikangten. Na tampi sem thei dingah Pasian in hong bawl in. Pasal pen tua bang hi lo. Nau kem le a nau bek kem hi mai. Tua dan deuh a pai ei ve. I siamna multitask hi lo maw. Pasian in hong bawl dan, hong bawl khial hi lo. Khat le khat kihuhtuah dinga hong bawl ahih man. Tua khawng zong kitel siam le hang phatuam e. Tua ahih kei le ka pasal in hong ngaihsak lo, ka pasal in hong it lo, hong thudon lo cih lamah zong kikhasia thei. Tua mah bangah pasalten zong ka zi in ci thei maw. Kihawmthawh thei, i pasalte bang kihawmthawh thei. Tua hangah Pasian in hong bawl dan tuamtuam ahih ciangin ah bangci ci le hang kihuhtuah thei ding hi hang. Bangci ci leng pangkhawm thei ding. Amah ka pasal thanemna, kei thahatna hi leh ken liahkhuh ding. Kei thanemna, amah thahatna hi leh aman hong liahkhuh ding. Tua hangah Pasian in hong gawm a na hi maw. Okay. Ki-it taka kinaih nopna ci ding hia, kikholh nopna i neih nawn loh ciang maw, intimacy cih pen. I kihel lai khawngah bel, a sabuai tung pan zong kisawk nuam e maw khut. An sai khawngah a kihelte na et uh leh, a sabuai tungah a khut uh kilen na tua ci-a ki-en nuam ei ve. A hiang i kiten zawh khawng ciang, tua bangah kinaih nopna a om nawn loh ciang, a buaina khat ei ve. Zong i zite omna mun khawng, i pasal omna mun khawng nuam i sak nawn loh ciang a buai mahmah hi ta. Nang omna peuh nuamsa ing cih sang, nang om lohna peuh nuamsa ing cih khak ding a lauhuai mahmah hi ta maw. Pasian in hih ki-itna puannuai thu i cih diam, sex maw. Tua pen nupa a dingah a letsong khat ei ve. Nupa a dingah khat le khat i kilungkimsak tuah ding pen Pasian deihna hi. Gift maw, Pasian hong piak hi. Tua hanga thungetna zong i phawk ding hoihsa maw. Ka pasal a dinga a tangpi in ei Zomite pen pasal i neih khit ciah kinupisak pah, kizem nawn lo, kithawi nawn lo, kipuah siang nawn lo. Tua zong dik lo. Ka pasal a dia ka kipuah siang ding. Ta le nau tawh sunkhua kibuai le zong nai 5 nai 6 a ka pasal hong tung ding ahih leh kisil siang dingin, i puan neihsunte siangtho ta kizem deuh dingin i pasal muak ding maw. I pasal a ding, we need to be beautiful for our husband maw. I pasal a dinga, amah a dinga banga i ngaihhuai, ithuai dinga ei zong i kikep kul le. Tua mah bang pasalte zong tua mah hi. Tua hanga, nu le pa kikalah kilunggulhna a om nawn loh ciah nupa sung a buai hi ta maw. Tua kilunggulhna pen i neih gige theih nadinga zong Thungetna a phawk ding e. Leitung vai-ah dawimangpan tua pen Pasian in letsong a hong piak pen, dawimangpan tua pen zangkhial, abuse ahih ciangah, en sex i cih ciangah a sia di vive a kingaihsun hi. Tua hi lo, nupa a dinga Pasian in letsong hong piak, i enjoy theih nadinga. Tua hangah ka pasal lungkimsak zo dingin Topa cidamna hong pia in. Maw, nang letsong nong piak pen ka nupa nuntakna in ka dampih nading thupha hong pia in. Khat le khat kilungkimsak thei dingin cih zong i nget ding kisam maw. Tua dingin zong tua, hih bel subject khat zong saupi gen theih hi. Tuni a dingin tomcik hi leh tua pen kisam mahmah nupa kalah. Tua hi kei leh lunggulhna pen a dang a pai thei maw. Tua khat om thei ahih man. Tua i gen ciang tua nu le pa kikal thu zong, gal hiam a zat loh ding. Tua nong hihsak leh ken zong pia ding. Tax return February, April 18 ni-a nong lungkimsak kei leh kha khat sung hong pia lo ding cihte pawl khawng a zat loh ding maw. Ei Pasian in ah hih pen letsong a hong piak ahih man, i nupa mah ah i nu le pa vai-ah lungkimna. Tua ciang i kikholh limlim a nopsakna maw. Lawm hoih bang a kikholh ding. Lawm i cih pen pasal in lawm kinei, numei in zong lawm nei. A iang i nupa zong lawm hoih khat bang a i kituat ding maw. Tua i kikholh ciang nuamsa mahmah. Tua nuntakna pen manpha mahmah hi ve. Inn khat sunga ut lopi a a kikhum khawm hi lo ding maw. Inn-ah ei ut mah a lut ngiat hi ding. I ten sung zong i tate hang bek a a om hi lo dingin ei mahmah in nuamsa ngiat hi ding tua mun pen maw. Tua pen manpha lua. Ok. Na kitotna sa khat uh pen kitotna a zang kikkik cih khat om ahi ve. A thu bei thei mahmah lo. I kitotna pen a beisa kum thum pana a gui na kizom toto zong hi thei. Hih i gen ciang hih ci khat om ahi ve. Khat veivei ka thugenna bo zong za kha ding in ah. Khenkhat pen kitotna dinga cihtak lo. La hehhuai sim mahmah. Heh dinga la cihtak nai lo deuh. Mangngilh dinga la pammaih mahmah cih bang om ahi. Tuate pawl i kholna khat bawm kinei ahi ve. Tuate i kholkhol tak cianga ong tam luat ciang a thu a lianpi a puak kham hi lo. Tua pen thu bang hiam khatin tua teng khempeuh hong puak khamsak dingin ah, tua ni pana tua nong cihsa mah hi cihte pawl pai dandan e maw. Pai zungzung thei. Tua bang khasiatna om thei ahih man, a ni ni mah a siansak pahpah ding. Khol lo ding maw. Hi thei bang hileh tuni a tua nong dawn dan pen ka lungkim pha lo hi ve aw. Kici pah leng dam baih zaw. Bang nong cih nopna hiam ci ei zong, a sorry peuhmah i kong dot a gentehnan kei tel kong telkhelh man hi kha inteh. A iang tuni nong dawn dan hiam nong gen dan pen ken khauhsa lua nuamsa het lo kei ve. Ci leng a man aw sorry ci-in dam thei pah lele. Tua bang ciang zong tua khawng vei ding zong hi vet kei cihte pawl a kikoihsak lo ding. Ei a dinga veihuai hi kha thei. Nang a dinga bangmah hi khol lo mai thei maw. I vun sah lo ta i ciang pawlkhat pen kitot cih khawng pen ngeina seh lua pawlkhat mi om ahi ve. Tuate a dinga tua khawng bangmah hi lopi cih khat a dinga la bangmah hi lua. Na hi lo mahmah cih om thei maw. A dam nading tawm khat gen ni inah, tua ciang zawh sawm ni maw. Inah, a dam nadingah Khrist bulphuh nuntakna. I nuntakna pen Pasian bul mah, a bulpi mah, the center of attraction ahi ding, a laizang mah. Hih tua ni kimah leitung pai hi. Ni kimah planet dang teng zong pai hi cih pen tua Galileo te khawngin na na mu ahi ve. Tua ni kima, ama kima, tua universe i cih ei theih hih khuakhat pen, ni kha aksi le tua planet khempeuh khuakhat hi hanga, tua khuakhat pen tua ei ni tua i muh pen kima na gamtang, tua mah banginah Pasian Khrist kimah i nupa nuntakna paipai le maw, ama vangah tangkhawm leng tua hileh i innsung nuam mahmah. I tate i naute zong tua bangin Pasian vang mah ah ei nuntakna Pasian pen uptak hi, muantak hi cih a neu a kipatin a muh nak uh leh amau zong tua gospel ah a lungsim uh min bai ei ve. A kihuanhuan, Pasian thu tawh a na kihuanhuan lungtang pen min baih mahmah. A kihuan vet lo sial mahmah mi om ei ve. Thugenten kithei mahmah. Bang hang hiam cih leh mihing lungtang a nem le a khauh kitel mahmah ei ve pulpit tung pan. Tua ahih man, aw, tua i thugen amah a sang dingin mansa in om e cih leh, om kei cih pen khangno lak khawng ah zong kitel mahmah. Thu ngenngen a Pasian thu tawh a na kipattah zaw deuhte nun innsung pen a tate khawng mah uh zong, a lungsim uh na kihong zaw thamtham hi. Tua ahih maninah hiah Khrist bulphuh innkuan, Christ Center Home i cih pen Billy Graham in zong Christ Center Home cih laibu khat gelh e. Pa inah ama Pasian piak a sep ding bang pa hihna ah a sep ding, nu in nu ahihna a sep ding, tate in ta hihna a sep ding cih bang eima role i sep ding ziadan tuamtuam kinei ciat maw. In tua khatna, a nihna ah i kiho peuhpeuh ciang za bek hi lo dingin ngai dide ding ci maw. Listen, active listening. Tun ko tua kong thugen uh no ngai nei ve ua. A pualamah a gingging om le zong za lo ding nei ve ua. Bang hang hiam cih leh hih lamah attention, na bil uh nong dawh man unah. Nupa pen bil kidawh mel lo a kidawndawn thei hi ve aw. A zi pau, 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 pau in a pasal in, "A," khawng ci maw. "Um," khawng ci. Cihte pawl dan tam mahmah ei ve. Tua bang ciangin ah, a ngai taktak, "Aw hi maw? Ken tua bang ka sak hi ven, na hi lo maw?" Cih khawngin kidawng leng bel, a, u sang hoih zaw maw. I nuntakna tua kihona tam, active listening kisam. Zanin ka lawmte khat, lawmte inn ah an ka va nekna uh ah, amau Congo a gal, Congo pen gal le sa lak mah, buaina tam mahmah hi man. Amau tua naupang nu le pa a tan khawng, tuate a ding center khat bawl ahi ve ua. Counseling center. A gen uh pen amau counseling hih pah lo. Naupangte tua banga tusak in ah, laidal pia in a ut uh leh, milim na ut penpen gelh in ci. Amau naupangten tua lim gelh in, a nu, a tangthu a genna bangah, a nute, a nu le a ute teng tui a kia, a boat, a gunkuang pen, naupang khat in a gunkuang lim gelh. A kalkik cianga a gunkuang bek gelh kal khat sung. Tua ciang a kalkik cianga a gunkuangah mi nih le thum tusak. Tulai tua gelh. A kalkik cianga a gunkuang bek omin a mite tui sungah tuta. Maw, tua gelh. Tua pen bang na gen nopna hiam a cih cianga, ko gunkuang ka nute ka ute tu. Tua cianga gunkuang pan amau kia. Tun amau om nawn lo, a gunkuang bek om. Tua ama a sunga a om, a gelh ei ve. Tua pen hoih tak na gelh hoih kei cih om lo. A gelh bangbang bang na cih nopna hiam ci leng, naupang in gen ziahziah ci ve ua, a sunga om pen. Tun zong ei lakah maw, Malay-ah i lungkham khawng kigen khin nai lo hi mai thei. No Pasian kiangah bel na a ko hi kha thei. Ahi hang i lungsim khempeuh a dam nadinga maw, i suahkhiat khat kisam hi ve aw. Tua i suahkhiat nadinga nga ong zai ngei, na gen o. Tun i pawlpi sungah a hoih zaw, a hoih lo zaw cihna hi loin, i sanggam Catholic-te bang a hamphat mahmahna khat hi a om ahi ve. Amau tua confession nei thei maw. Tua a gen theih penin a sunga om teng pulak theihna khat nei ahi ve. Tua ei a pena, ei a ka cih ciang Protestant te ah, tua kei le Pasian kikal hi, hi mah. A hiang mihing i hih man hong za thei khat aw hi maw, aw hi maw, hong cih theih. Tua pen in ah damna tampi hong pia maw. Tua khawng zong tawmcik khat i kiholimna banga limtaka thu i kizaksak, i kingaihsak tua ding. A nihna. Tua i cih ciah diakin ah i tanote bang kum 13 bang hong pel ciah teenager. Amau zong gamthak ah haksatna tampi phulun maw. A mikang taktak la kihi lo. A pau la haksa kisa. Haksatna tampi a phul pen khat veivei bang nu le paten zong bang na ci, banga nop na sak, banga hak na sak ci. Kam khat kam nih a gen ciah advice pe pahpah lo ding, amau gensak ding maw. Tua hi leh bang na hih sawm cih bang, thu hong ngetpih ning e cih bangin ah khat bek tawh maw, innkuan kikhop a mipi mai teng bek hi lo, tanu khat tawh, ahih kei leh i tapa tawh hun zatpih lehang, tua zong damna khat maw, amau zong i kizopna zong i kinaihna khat hi dingin. Tua khat veivei nu pa i hih man en advice kipia nuam pahpah e maw, i tate kithuhilh nuam pahpah. Tua pen hih bang haksatna tuah cianga, they don't need advice maw. They need someone to listen. A ngaikhia ding kisam ei ve. Tua hanga khat veivei ei pen kipau pahpah e maw. Kei a kipanin ka cihnopna, tate hoih ding kideih se lua in kithuhilh nop pah. Tua bang ahih ciah amau hong gen nawn lo e. Tua sanga ngaikhia dide dingin bang ka hih thei dia, bang na cih i sawm a, thu ngen di Pasian kiangah cih bang maw. Tua bang i hun i piak ding, tua kisam mahmah i tate a ding. Khat veivei amau a hih ding dan a thei lo zong hi se lo ei ve. In i ngaih ding, i zak ding kisam na hi gige lel. Tate khawng tua, hih lai, tua Portland a Dimnu ka laizawh dinga hong pai lai-a, mi a hopih cianga, mi a hopih ka cih ciang, na nu na pa sanginn khawng, college khawng pan nong ciah cianga, na nu na pa nop na sakna bang hiam a cih cianga, ka nu ka pa pen sanginn khawngah, college, university khawngah haksa sa mahmah a ka om ciang, ka nu in ah hong telsiam, a liangko ah kap leng zong aman telsiam cih, tua ka theih mahmah nuamsa pen ing cih khawng om ahi ve na, nungak mikangte. Missionary kid te interview e. Tua pen a nuten tua a kah theih pen kapsak hi lel. Kapsak hi lel i cih ciang a don lo hi lo. Tua space maw, a awng hun pia hi ve ua. A sunga kikhol pen, a kikhol pen genkhiasak maw. Ei a pen hi leh kap lo ding hi phot. A sunga pai man, pai nai lo pi a, kah lo ding ci a, a kah lohna mek sawm pah cih bang om thei maw. Tua pen damna hi, i lungsim taktak a dam nadingah. Hih mikangte pen maw, ei a a hoih mahmah zong om zel e. Mikangte tun tua depression cih khawng hau mahmah i ve ua. Lungkiatna maw. Lungkiatna. Banga lungkia hiam cih leh amau guak beka kipua ngiungiu ei ve ua. Ka nu tung ka kingak ding hi lo. Ka pa tung ka kingak ding hi lo. Ka nuntakna pen kei le Pasian kikal hi lel hi, cih tawh. Tua zong a hoih mahmahna tampi om. Mi suak ei ve ua. Ahi hang a hoih lohna lamah i healing i cih dam nading pen khat le khat kisam hi dan maw. Nu kisam, pa kisam, lawm kisam, pawlpi kisam i hihna tuate khawng a kimu e maw. Ok. In kipumpiakna zong za a za kipumpiakna i neih tak ciang, 50 le 50 i gawm ciang 100 ahih man, 50 50 kipia ni hi lo. Za a za kipia. Pasian in zong za a za hong pia in ah, i nupa nuntakna zong za a za kipia ding. Hih tan kong piak zong pha mahmah zo, a ban pen kei a ding bek hi cihte pawl om lo ding maw. Tun zong nupa hi-in sum khawnga nupa lo cih bang om lo ding. thu peuhpeuh ah nupa khin khawm ding cihna hi ve, kigawm ding. Ta khawng peuh nei nei in a hiang sum khawng kibat lak cihte pawl a om loh ding. Nupa khawng sum kiba cih bang a om loh ding maw. Nang khasum, kei khasum, ci-a, tuate pawl ah i thu hoih tak ma, kidam tak ma, kipumpiakna i neih zawh ding kisam. A ban pai ning maw. Appreciation. I lupna khawng, na khawng lo na lup man na lukhap khawng kicihsak leng maw. A laisai i khapsuk ciang nip tuam hi le kilawm. A zut mana nip zong hi khol lo napi maw. A tua khawng ei ve kikepna. Na mehtui a sa lua hia, a khing zaw kong etsak diam bang cih ciang, a mehtui hawp pen a lungdam lua hi mai. Na niangtui a sa zaw deuh kong pia diam cih bang ciang a niangtui dawn ding pen a laisai a tutna bang lem thak phial zazen maw, nuamsa lua cih bang om ahi ve. Tuate khawng ahi ve, tua caring i cih. Kikepna, kikhualna. Tua bek hi lo, tua kipahtak tuahna maw. Dena i gen lah khat behlap leng. Numeite pen amau pasal bang khol lo in ah. Pasal bang khol lo ci leng a bat lo ding mah hi. Numei pen hong kizep zawh ciang maw, ka hoih hia bang ci nuam ahi ve ua. Ka kilawm hiam? Hih tawh ka kilawm zaw hiam? Kei bang Dimnu tawh, tun ka tate uh tawh sai ka pai uh ciang bel kei hong kul kei ven. Kei kote nih bek ka hih uh cianga puan bang hong kiteel hi na, kei a tua a trial room maw, a fitting room i ci zaw ding hiam, a mai-ah kei na ding e. Amah hong paikhia, hih tawh ka kilawm hiam ci, he ci. Va sung lut. Khat tawh, hih tawh la, he, oi. A vek a he, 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 hi mawk e. A tawpna amah zong, a bang ci a, he, he, hi mawk hiam ci. Hoih hi ven, ci mawk e. Kei a pen, hong uang ngam nawn melmel lo ve. Tua bang zong om e. Pasal kizep siam zaw deuh cih khawng pasal zong om ahi ve. Kei bang tua lam ka tempaina hi lo ahih cianga, a kisilh theih nak le a pha zo hi ta, a cite pawl dana pai pian e. Bangbang hileh pahtak ding. Ka laihsai kilawm tak ci, bang ci leng. Letmat nga bang a sang zaw deuh hi leu kilawm maw. Nuam kisa hi ve. Hih tua nong kizep ciang hoih hong sa ing bang ci leng. Tua puan pen amau zong na ciamteh pah e maw. Tua bang khawng om ahi ve. A tua pen liau ding om lo. Ei pen kipak ta loin om ngetngut in, thuak ngeungau in ah. Tua sang kipak ta zaw leng nuam zaw. Deihtelna hi ei maw. Deihtelna hi ei. Nupa nuntakna pen lametna tawh, lametna kinei ciat ei. Pasal ka neih ciah ka pasal in hih bangin hong hih inteh cih bang. Zi ka neih ciah ka zi in hih bangin hong bawl inteh cih lametna tawh nupa nuntakna pen kilut ei ve maw. Tua pen i lametna kigen lo, kiholim lo, kihilh lo. I lametna bang, ka pasal pen ka lametna bangah hong tun loh cianga i lungkim lo. Lah i pasal in bangmah thei lo. Tua mah banga pasal zong na zi pen na lamet bang hong hih loh cianga lungkim loin lah gen se lo na hih cianga na lawmnu'n lah hong theihpih lo, nang lungkim lo cih bang om thei. Tua hanga nupa thusinna bang ka hih uh ciang ua hun pia e. Na pasal nupa nuntakna, na pasal tungah na lamet bang hiam gelhkhia in. 10 bang, 12 bang gelhkhia, a top five bang teelkhia in tua lakah maw. Na zi tungah na lametna bang hiam? Zi ka neih ciah cih na tangval a nong khantoh a, zi ka neih ciah ka zi in hih bangin hong bawl in, hih bang, hih bang hinteh, hih bang hi ka zi ka lamet na cih pen na expectation maw. Tua pen gelhkhia lecin. Tua khit ciah kiholim unla. I maw ka tangval pek pana zi ka neih ciah ka zi tungah ka kilamet 10 pen hih teng hi. Na pasal in a tua lakah zong a top five hia, top three hiam maw, a sang pen 12 lakah nga bang telkhia di hi leng. Hih hi cileh tua bang i kihilh ciah na zi in zong, aw, tua bang hi, i background kibang lo ei ve maw, i khankhiatna. Tua hih man ei ngaihsut dan le i pasal ngaihsut dan hong kibang lo ei cianga, tua bang ka pasal in hih bang lung lamen hi maw a zi tung pan. ka zi in hih bang lamen hi maw, bang tengah ka bawlsak theih ding cih. Tua en gen lopi a i lamet mawk leh na lawmnu'n la thei lo maw, nang la hehheh thei, lungkim lo thei. Tua hangah tua zong homework khat kipia lehang, nupa hong kikhawlte maw, tuni a bang na zi tungah, na pasal tungah na lametna na kigen khak kei leh, tua bang gelh ko bang ka hampha, ka phattuampih uh tua hi. Ka background kibang lo, ka mizia uh zong kibang lo. Ka kiten khit ciang gelhkhia lo in kigen kei ve uh a. Hih bang lametna nei ing cih bang. Tua ciang ka pasal in lametna nei. Amah in a lunggulh ahih leh, khualzin maw, mun dangah pai hi leh, a zi mah in dawn masa leh deih maw. Tua bang ahih leh, ken tua bang ka pasal lunggulh ahih leh, cin tua hanciam e. Tun bel zin khawmkhawm ka hih ciang uh a. Tua lo a lamet khat, a lunggulh khat pen kilen dingin hi ci bangin a. Kei mahmah in len se leng deih e maw, khat veivei cia lamsiau bang. Tua bang lunggulh ka lungnuam ci ve. Ka zi in ci banga hong let cianga. Cih bang, tua bang zong ka hih theih tana, a kilawh, a hih theihna munah tua bang hih cih bang. Tua ciah zingsang na thawh cianginah bangcin hong muak leng na deih a, cih dong kei ve. First thing in the morning maw. Tua i cih ciah aman hotel lian khawngah i va pai ciah room service cih bang. Nasemte hong pai in banga niangtui bang hong tawi uh, coffee khawng hong tawi uh e maw, five star hotel khawngah. Tua ahih man zingsang a tho masasa ko, zingsang ka thawh phet uh leh tui lum tawh campai a. Tua helin tua dawn kei ve uh a, hai khat hai nih bek. Tua pen a tho masasa. Room service na tho thei ta diam ci a kipia kei ve uh a. Tua pen sun khua, it set the tone maw. Tua bang i banga ka pasal lametna hong gen kei leh ken thei lo ding. Tua pen ka dot, ka kidot uh ciah hong gen in tua banga hih cih bang. Ken, kei lam pana ka lamet ahih leh amau mizia pen dam hithiat hi in. A lungdam uh leh zong lungdam a cih leh hoih. Ko bel ka lungdam uh leh zong diang leklek e. Lungdam lua cite hi ka hih ciang uh a. Tua bang zong na lungdam, lungdam zong tawm hong expressive lecin tua hi leh ka lungdam. Hong piah zaw deuh in ci. Tua dan deuh khawng i kigen kei leh bangci kithei ding. I background kibang lo maw. Tua pen nupa khawng tua i ve i kiholim tam ding kisam maw. Tua khat kisam mahmah in tua in banga khat le khat kikem siam ding, ki-it siam ding. Ok, bei dek ta, hun pia ding, banga kihel ding cih nopna hi pian ei ve. Kikhawl ding maw. A bangci a kihel zong bei thei lo ahi a. I kiten zawh ciang zong kihel ding mah gengen lai, cih bang om thei. Ta le nau khawng i kepna kikawmkal a buaina lakah hun, nai lang khawng, minit 20 khawng zong lam bang siau leng phatuam mahmah. I lam siau ciang a dang kuamah dang bang a om loh ciang tua i gen nop teng khawng kigen thei cih bang om ahi ve. Ko a ding bang a lam siau hun ka tawldam mahmahna khat uh hi. Kei nidang khualnak zin mahmah in, tu sanga kei guaka zin ka hih ciang pawlpi vai a. Tua khawng a zong inn kong tun nak leh, giming tawling ci loin a zing cianga Dimnu tawh zingsang nai 5 khawng ma lam siau a pai e. Tua ciang hun tua kipiak tuah pen in ah a kikal a, kal nih maw, kha khat maw, i kimuh loh sung teng khempeuh damsak kik e maw. Tua thupiang khawng, ngaihsutna khawng kikupkhop theih. Tua in ah hun kipiak tuahna zong hi. Hi thei bang hi leh tun bel, a piang pakpak kei zong. Ei nupa guak khawngin an khat vei beek va ne khia leng. Sih le sih, man le man. Sai khat peuhmah Kawlgam ah la ne khawm zo lo hi ciang, Mikang gam tung sesa buang hang a, a mi kalsim a mau nene a, a sai teng la kiam ning ci lo ahih ciang a nene om ngel ding hi a. Sih le sih, man le man. Khat vei peuhmah cih bang zong om leh sia lo maw. Ko nidang tua na zang kei ve ua. Nidang ken tonpih ka khasum uh tam lo tua lai. Ahi hang tua khasum a sum tuat ding hi lo. Hun ka kipiak tuah uh pen kilei thei lo maw. Tua pawlkhat ten ah Siate nih in ah amau hun zang khawm thei cih pen hua saupi a kipan ei ve. Hun zat theih khop theih nadinga, a hun mah tawh lei, a sum mah tawh zong lei, hun kipiak tuahna. Tuate in ah tampi a bulpi teng damsak ei ve maw. Tua a bulpi teng hong dam zawh ciang bel a dang i nuntakna a kilep dan khat hong om ei ve. Mikangte ah hoih ka sak khat bel, tua tawm i kikholh sungah ka lawmte uh khenkhat Khristiante ci ni. Amau ta thum le li nei in, kha khat a khat vei maw, kal khat a khat vei bang a nupa uh a kihel uh maw ci ni. Lamsiau maw, ahih kei leh niangtui coffee dawn khawm maw, an ne khawm maw, dinner ne khawm maw, dating time maw, tua nei in. Tua pen a tate a kem ding mi guai ve. Nai khat sung, nai nih sung bang mi guai dingin, i ta teng tawh innkuan a an i va nek khop pen, tua pen family time hi in. A nupa bek a zong i kihel a, tua atmosphere, innsung atmosphere, a sun a zan a i omna mun hi lo, a tuam deuh a i va kiho pen hong nosuaksak e maw. I ki-itna zong, i kiholimna zong nosuak thak thei ahih man, kha khat a khat vei cih khawng zong hanciam hamtang leu cin, tomcik nau kem ding a na om theih leh maw, tua khawng bang zong hanciam huai sa ing. I nupa kal i kizopna, i kiholimna, change of environment, inn sunga i kiho pen khat hi ta leh a pualam a i kihokhiat maw, tua in hong nosuaksak leh i ki-itna zong, hong kizopna zong om thei. A diak a khangmui zaw deuhte a dinga nupa nuntakna tua bang kisam mahmah. Ei mi pen tua bang i gen ciang amau a sum tuat pah hi. An va ne khia leng tua zah bei ding. Sa lei leng kal khat sung kine ding cih bang. Ahih kei leh tua i nek tang pen Kawlgam khak leng amau nipi kal khat sung an na ne ding cih bang tuat pahpah e. Tua bel tuat lo ding cihna hi khin lo. Ahi hang ei a dinga manpha mahmah na khenkhat zong i hih ngam ding kisam. Min zong a nupa nuntakna uh pen mi huan hoih na muh leh ci ve, green grass maw. Amau lopa pen, a inn mai uh a lopa pen, bangci ding e, hing in kimet mitmet in, tua pen hoih na sak leh nang a zong tui buak inla met lecin hong hoih lel ding hi cih khat om ahi ve. Mikangten zong paunak nei hi ve ua. Mi huan a amau a grass pen hoih tuam hi lo, amau a kep man a hoih hi. Nupa nuam i cih khawng zong i kikep tuah kisam hi ve. Tua hi leh hong hoih mai ding maw. I zawhna ah, i hihna bangbangin kisang leng maw. Complete acceptance. Tawm khat hong kipuah zaw lecin tua ciang sang ning cihte pawl dan hi lo. I hihna bangbangin kisang leng tua ciang kipuah khawng zong nuam e. Pasian in zong maw, i hihna bangbang hong sang phot in ah, tua ciang i nuntakna pen hong kilamdang ahi ve. A hoih zaw ding kilunggulh ta. Topa in ah a hoih zaw dingin hong hanciamsak nuamin, tua tan hiam khat hi inteh maw. Tua tan hi. In, hihna bangbanga i kisansiam ciangin ah, cidamna, nuntakna ah manpha sakna, kipuah nopna, siantho nopna, ahi zong tuate piang maw. Tua i cih ciah, nupa nuntakna pen Pasian hong gawmtu hi in. Pasian in ka zi pen kem zo ding, kem siam dinga hong muan mana kei hong kemsak maw. Khenkhat pen a haksa mahmah zong om thei. Khenkhat a nuam zaw deuh zong om thei. Ka pasal pen kem zo ding, amah tawh pangkhawm a kem zo dinga, ka innkuan kem zo dinga, ka teekte zong kem zo dinga hong muan man. Pasian in tua van, tua inn sungah hong lutsak. Ei missionary danin kingaihsun lehang maw, i lutna inn sung pen i mission field ei. Tua pen ei missionary pas, ei hatna tawh kizo lo ding, Pasian tawh pangkhawm in ah, tua hileh, i Pasian nasepna hileh, tua hileh i lakdan nuam e. Tua bek hi lo ka gen theih zel uh pen, Pasian lim le mel sun a Topan hong bawl hi in. Ka pasal pen Pasian tapa khat kem hi. A hat lohna, a thanemna tampi om le zong, Pasian tapa khat Pasian hong muanga hong kemsak. Pasian tanu, ka zi pen Pasian tanu khat hi a, Pasian lim le mel suna bawl Pasian tanu khat Topan hong muanga hong kemsak ahih leh Pasian tawh pangkhawm a maw, kemsiam dingin Topan thupha hong pia ciat ta hen. Thungetkhopna khat nei ni maw. I zawhna, i hon thungetna, mimal kiamna cinah, bangbang hileh, i tut zawh zong sawt inah thungetna i neih sung ding khawm ni inah maw. I vek inah thu ngen khawm ni in, i zi tawh hangin lungdam ko, i pasal hangin lungdam ko, i innkuanpih, i ta le naute hangin lungdam ko inah, Topa innkuan nuam, innkuan cidam hong hisak in ci inah thu ngen khawm ni inah, a zawhna ken amen hong ci ning maw. Thu ngen khawm ni le. Pa, tuni hih bang inah nangma hehpihna tawh, thusinna ni khat nangma hehpihna tawh, thungetna tawh kisai zongin nupa nuntakna, buaina le damna genkhawm thei in, tuni a ding a kisam hih tan nong tut man inah lungdam kong ko uh hi. Nong hehpihna tawh ka gen ka sak uh a ki